chini media kiching songno, jara print media ba electronics media, bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ja DSP wngwi chwng kaisa nokno nukmani, abo wngkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao, chini Tripura hao phaimani pore je bo kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nokno koijao. Chwng muloto oro koita point no bo samano twino chwng sanai. Chwng puilano chini Bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amo haino chwng bobo khlaiya hinwi. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak, ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tei ang o bodolni convener hisabe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, mane ticket ni issue twi hinwi. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani ganao tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik nok rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khamani kok. Norok media no bo saka, norok bongno bujokdi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated hinwi. Abo chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar boisu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phaina tamni bagwi. Aro te chwng nongkhormani hwnkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha phai chwng omo hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tumungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hinwi. Ang tini sana muchungmani kha se ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj. Bo bai baksa chwng ek songe khlai phailaio tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khlai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borok gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub wngkha khe Maharaj sio. Bo saimano, nwng yakarwi rwkha de hinwi. Ang yakarwi rwkha. Bijit Sinha no telephone khlai bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha nwng boro bachanai hinwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang sakha, "Maharaj, ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya." Ang tumungno jodi ang bachanai hinwi hinkhe Maharaj boro bachakhamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hinwi. Kintu ang bono swngwi, bono sao, Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhna bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe, ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Ghat ni kok, ang bo sakhi tongo, Maharaj sakhi tongo, Maharaj tamo sa, ang abono saliya. Tamo khe abo belai no dukhojonok, ticket ni lube chwng omtwi khe kagwi phaio mani. Jara ticket ni lub wngnai rok, borok tini bachai pass wngkha na bwle. Kintu Sridam Debbarma tabuk kok saya kho, sap sanya kho. Bo sakha Mandai bai Takarjala bachanai hwnwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ririkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tamo narwkliya. Sridam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakamo Maharaj, ang ano bo rwdi hwnwi ang sakamo. Bono swngdi Maharaj, no swngdi norok. Sujuk mankhe swngdi. Sridam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hwnwi. Sa sakha hwnwi. Thangkha abo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan he party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hwnwi bo sao, chwngbo sio democratic country o jotoni right tong. Phiyaba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlai ya. Maharaj, pogwi ta thangthung. Sridam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang simiya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni wngwi chwng malaio Delhi o. A Delhi ni lama swnam tabuk phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha omo se, o uneducated borokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, norok bo bujiya. Yes, Sridam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated mano, illiterate mano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary wng phaijak. Ang nijebo General Secretary wng phaijak. O illiterate, o uneducated borok rokno tini andolon khlainai, Roman script bai Kokborok tabuk wngkha, wngya kho, haiphano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj, aborokno bujiman. O kok belaino dukhojonok, bo sikhito Maharaj, bebak khe swngmani bo bono, kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nango. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon airport o kok sao ani bwkha thwk chana. Maharaj, o leng, o pudri puijang kanai rokno salsa andolon khlainai ADC tubukha. O ADC sab tubu, o ADC ta MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jora twi boyos swng di bongma. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithago ang obono sana naio je bobo ticket maliya phung, Bijoynagar bo ticket maliya phung. Taile o baki ticket manai rok sab rw, sab rw bongno ticket. Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sab ticket rw. Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw. Nwng le tangwi maya wngkha? Bijay Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnaini malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe pogwi ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no pogwi ta thangthwng. Dinesh Debbarma no pogwi ta thangthwng. Congress hoite tubui nai chwng bono o Tripura no, o Tiprasa rok no mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani. O jaga o tini jodi bo omtwi khe kok sakhe omo khubui dukho. Ang tini bar bar rok kok sao. Tabukbo chwng Maharaj no hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kuno jaga kwrwi kha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tangwi abo ang tini abo kaisa proshno bono khlai. Kaje ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharaj no onurod khlai. Ang last Srang jati no bang obono rwo. Maharaj no chwng tabuk jothesto sonman rwo. Ang tabukbo rwo. Ani hamjakmani rwo. Ani regard tongo. Kintu kaisa proshno tongo. Paithago chwng tamo mankha? Bobo uansuk tong chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchung to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok ni next bono kisa kok sana bagwi suri. Hambai nangno, media bhairokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torofe goto 11 tarikh o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak, ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bobai ani somporko, 1-2 bosor ya. Bini boyos se cherai kho, aphuru simi hamjakhai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nokno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi rinai o osikkito rok 18 bosor pore ang mo kok kaisa uttor ma rinai bubagrano je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya. Dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Ko chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tam khaikha? Chwng Congress o chini sonmanito post nwngno sai khna rikha na. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi twi a maso. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hinwi nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Siddhant Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote bo janaiya, MLA wngnani, MDC wngnaiya. Condition for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno, Maharaja Pradyot Kishore no, ei Poursoba theke tabuk bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Sridham Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai swngkha chwng. Bo sao borok bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome jekono constituency bo. Da Sidam sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaya. Phiyaba ang Maharaja nwng phaiya jaga ang candidate list final khaiya. Swngde Sidam Debbarma oro uposthit nongni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiya sak ang final khaiya, nwng boro bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tamo hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boba songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha borok tongba, where is your constitution? Nini gothon tontro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikoni district? Nwng ownself, you ownself the supremo of the Tipra land. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign rima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Rangkhol president tongnai. Hingke BK Rangkhol no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble. Nwng ba nwng se chairman wng gojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba. Executive body achugwi de bono president chongkha ba. Ar officially te khoroksa election commission thani khai tongkha te khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block bo swbai kwlangkha. Tipra Motha ni ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono TSP ni affiliation no. Ang bui a affiliation bai nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingke nwng without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o, last day, khana last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora, soi ri rio tei khoroksano, bo se president. Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khe sadi. Nini executive body khadi. District khadi. Oneke proshno khaio, ang comment rogo nugo. O rangni lubi, tei khoroksa boktita ri tongkha, rang ma chaya, baksa baksa kha rang chawi thangkha, are ang tam post tongkha, MDC na EM, na MLA. Kintu tini sikkito party, sikkito dolni je party, Tipra Motha party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compare ta khaithong. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke shuru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaithong. Dustbin o kwlai ne chini somaj thuri wani hinwi se nijini sakong kwlai hinwi se chwng hojom khai tongo. Ta chole rithong. Ta chole rithong. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni election o nwng bachao, governor no request khainai, o huge nini corruption chwng saibo man tongo. Jonogonni proshno, aro tam kiri kha ba nwng? Ar chwng rirangni ahai da, rinai le. Jonogon thani abe chwng jonogonni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor sakaya. Ang saimano, ADC anti-defection rule apply wngya. Abo bai aswk oba wngdo ta khailedi, bichoron ta khailedi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai swkang, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule maya sak chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubiya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chini nongni press media ni madhyom twi. Bubagra resign rina rikha ri riya. Nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ang nong thani kwrwi hinjakhai chwngno sandi chwng rinwi. Bubagra ang rajniti khaiya da hinka hiya rajnitik sondas nahakai ni sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaika salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri? What is the reason behind of this potaka? Potaka photo. Tamo, tam karon? Abono mutu karidi media bai rona chini onorudh. Nichoi aro rohoiso tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphailaiwi. Bai bokhokjagwi hospital o phailainai. Nwng khe aram ayas khainai, o Shillong ni o lake o thangwi rung choklai tongnai, Goa o thangwi rung choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo ki Tiprasa bagwi nwng kabo? Kap khangkai party phaidi, tongdi nwng tamni chairmanship yaka, ang Dinesh Debbarma se, buto ma bwsai hinwi TSP khaio. Ani issue to norok saiman tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyom twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi, norok se swngdi. Chwng osikkito jonogon, nongno elected khai rokha sikkito rokno, sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompotti hisab sannai jonogon ekdin, TSP sannai jonogonni moddho twi. Nina humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hinwi Tripura o thom thom wngkha. Brihottor sartho twiwi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wng tongkha ba? Nwng waisa thango BJP o hinso sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tab TSP ni convener bono se bubagra invite rikha ble, mithai leke ao, hum to government kar raha hoon. What is this? Tamo bo? Tini to ang media bwswkang sai tong le, nimontron rikha bono. Are 13 jon bai, how it possible? Dasi dan saka. Aboni khe sorkar o phainai, nwng naina ba hin sao. Kubui no basi sok lai kha ulo khai. Ha? Erpore hwnkhe chupchap. Land san tong aro khai. Delhi khe sanda ba oro sanda ya. Tamo bo? Tarpore mo bo khlai tongo. By election o khe tamo khe? CPM ni pokhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khai saka bubagra tamo hinwi, bo bo sakna. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nini thani ani proshno, Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma, 11 tarikhe songkhoro. 11 tarik obdi koi hajar Tipra Motha yakarwi thangkha, borok bwdai MLA, mabasa wngwi thang, ang Maharaja Pradyot Kishore no ang khulumwi swngo, nwng aboni jobab ma rwnai, yakheba nwng khoma ma sannai. Tiprasa no duka ta rwdi, ar ta joli rwthong. To potom jora ang bung salia, samajik babe grini tong thanai. Chini jodi record jodi baidho khai khai picture soho, proof soho, sok thano. Tipra Motha to kebo hinlaiya, chwng order khaio, bubagrano bo dynasty, chwng si tuknai, ta Sidam bai ang, rank and file chwng resign rilai phailaiyo. Maharajano chwng chirokalno order ri thanai, tabo rinai, tobe chwng tei murkhono ta tongphladi tong, murkho rong thani pocket o onek nongni wngkho tongo. Yakhai ang o hai murkhono nini party bumung ta swidi hingla khamu. Nini bumung, nini party o ang bumung ta swidi, swngdi. Ang oro phaiya, jor khai nwng tubo, Sidam Debbarma chwng ticket khainai ang bagwi. O, lubi, MLA bwsani bagwi, kotor chana bagwi, kotor chanai tongna bla. Koita case tabuk chini Tiprasa youth rokni, bongni against o, ma thulai abo tongo. Nok soklaio. Ja, ang kok kwbang salia. Ang kebni bekti akros, kebo bai ani kwrwi, bekti akromon ya, chini lokho Tiprasa rokno butua ta wngjak bai sitong, nokni madhyam twi khobor rina muchungo. Chwng most welcome chini DSP, brihottor andolon khainai, je maya sak, jesa phano government tongthong, Government of India o central o, chwng bongni darosto wngnai, ar tei ekta kok saka, itna asan nahi hai, chwng abo saimano Maharaja no belai thanks, bini obhiggota wngthaka, e 18-19 maso bini obhiggota wngkha, party karna itna asan nahi hai, hum bhi 18 saal ka baad Sixth Schedule mila ho, itna asan nahi hai, hum log ka malum hai. Chwng aphuru Maharaja Pradyot Kishore no chanda sanwi Sixth Schedule tubya, Roman script bai Kokborok ma sanai hinwi. Tini TSF ni netritwo ang bo division o bo tongkha, Central Executive o bo phaikha TSF ni. Chwng rignai borok kandi, tabuk rignai tei risa totra phanlaiwi ayuk lokthung hinlai tongo. Kebno ayuk lokthung hinna nangya, lorai andolon ma khainai, abo se sao. Chwngbo asanya sio. Bubagra se sable khanan manana 27 tarik mil jayega, 2 mahina intezar karo, interlocutor milega. Obtwi hai andolon chwng khaiya ko. Jak, ang bubagra jodi chini kunu chaya chukya nuk tong hakai bo clearance twi tong. Bini oro prarthi mannani bagwi Congress o tongphuru bo mankha. Mo to ang bai songe songe hinjago. Ta sida sacrifice khlai nangnai. Kebo muchung to khai bacha bai thong. Approve. Tak bo proman tongna bini sina. Dinesh no kobor de. Bubagra no swngdi. Dinesh no nwng koibar telephone khaikha. Prarthi bwsa rwna hinwi swngdi. Ei Bidhan Sabha o nwng Maharaja se sable, you get ready. Even ano bwsa rwna in charge se duita district ni in charge rikha. Nini mote nwng khaidi hinwi. Ang abo, tamo abo moron kale kok kobor sai tongkha ba. Jai hok, belai hambai, ang joto jonogon thani ani chaya chukya tongkha khai, khoma khai tong, ang kok chaya tongkhai, chwng kintu kok hwijak jak sai maya. Tobe bortomano Tipra Motha kwrwikha. Oghushito Supremo uklogo tongo, front o committee kwrwi, Bongni president tongo duijon, party ni body kwrwi kha, agi khai block phan tongmani block bo kwrwi kha, executive body kwrwi, TSP, chwng aboni bagwi launch khainani baidhyo wngkha, chwng oro ahban khainai jotono. O ahban narwgwino nongni madhyam twi nongno belai khe hambai janogwi ani kok oro pai. Nai thangjak 11 tarik salmari o norok je ADC ni MDC EM rokno TSP ni phasing twi borok to TSP ni register bai se election contest borok TSP ni borok buphuru notice rwna na somoi wngkhe nukgana norok notice rimani. Chwng sunirdisto date le nongno rimaya, tobe jehetu media twi chwng saka 11 tarik tini bo sao chwng bongno notice rinai, as well as His Excellency Governor no bo chwng abedan khainai, TSP will not be liable for their corruption. Abo chwng huge porimane corruption hwnwi khnakha, abo inquiry khaitong, chwng bongno TSP o kwrwi kha hinwi phano chwng notice rinai. Jodi borok willingly oro phaikhe phaitong, kintu corrupted no khai chwng nahaya. TSP khorok bai bai party khaitong, chwng corrupted rokno nahaya. Bongni proper inquiry dorkar, abo jonosartho bepar, Tiprasani thwi bai, thwini andolon bai ei ADC khomotao phaimani, abo ekdin ya 18 bosor loraini pore, obono rukhina bagwi 1980 o danga wngkha. O danga o tini jotono polatok, angbo polatok, chwng joto se phataro rogo ma thangbaikha, chini maximum leader rok aphuru arrest wngbaikha, jail o ma thangkha, ang niji muitu tongo. Even 93 jora twi se mini danga, ang aro relief camp rok ma khaikha, tini NC sir chwng thwijak baikha, borok thangwi chubai baikha. Aphuru je lorai khainai ADC ni, aro o ba chini senior hisabe Honorable Chairman Da Jagadish masano oro tongo senior hisabe. Te to kwrwi ble, kok tamo ADC ni morjada no bujinai. Animesh bo to ekta oil company o chakri khai tongma se yakarwi phaio. Bo TSF ni andolon no bo saini emon to ani poro khainai ang bai to mo somosai oro to mo bo general secretary to borok saini to bongno logi rikha. Ang le rima nukya kho. Dophani bagwi Sixth Schedule o Kokborok o bongno nukya kho. Hambai. मतलब छोड़ के TSP पे join किया है। बोल रहा है कि तिपरा मोथा में अभी कोई डिसिप्लिन नहीं रहा, आइडियोलॉजी नहीं रहा, बिना ड्राइवर का गाड़ी है। क्या बोलना चाहेंगे बाबा इस बारे में? नहीं, सबको अधिकार है नया पार्टी ज्वाइन करने का। मैं उनका भी, डेमोक्रेसी में सबको राइट है, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है, दिनेश देवबर्मा और श्रीधाम देवबर्मा असेंबली के टाइम तिपरा मोथा, क्योंकि दिनेश को टिकट नहीं मिला था रामचंद्र घाट से, तो वो नाराज़ होकर उसी टाइम से तिपरा मोथा में नहीं था। मतलब शुरुआत से ही दिल में ठीक था? नहीं, उनको टिकट नहीं मिला था। बिना टिकट तो मुझे भी नहीं मिला था। हाँ, बोलो। लेकिन हम लोग का फाइट टिकट के लिए नहीं है। हम लोग का फाइट सीपीएम का आइडियोलॉजी नहीं है, बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है। हम लोगों का जो फाइट है वो तिपरा लैंड का आइडियोलॉजी है, जो हमको हमारा अधिकार देगा वो आइडियोलॉजी है। ये मूवमेंट है। अगर हिंदुस्तान का आज़ादी भी जब हुआ था तब उसमें आइडियोलॉजी नहीं था, फ्रीडम था। हम लोग फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं। जिनको पॉलिटिक्स करना है उनको पॉलिटिक्स करने दीजिए। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला, विजय रांखल को भी नहीं मिला। टिकट नहीं मिलने से अगर आप लोग चले जाएंगे तो ठीक है, लेकिन उनका अधिकार है। मैं दिनेश के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगा। श्रीधाम को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, कांग्रेस में हमारे संग थे। I wish them all the best and I hope that वो भी, पार्टी शुरू करना आसान है, पार्टी में पैसा खर्च करके, मेहनत करके काम करना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। लेकिन I wish them the best. I hope they also keep on fighting for Tipraland. अच्छा, बुबागरा कुछ और नेक्स्ट टाइम उनको भी बोलिए कि अमित शाह से, नरेंद्र मोदी से दिल्ली में जाकर अपॉइंटमेंट लेने के लिए इतना आसान नहीं होता है। अपोजिशन में बैठकर अपने लोगों के लिए बिना कॉम्प्रोमाइज करके फाइट करना। कुछ लोगों का ये भी मानना है, ये भी कहना है कि 2023 तिपरा मोथा का लास्ट फाइट है, तो 2023 खत्म हो गया, तिपरा मोथा का लास्ट फाइट भी खत्म हो गया। क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में? तिपरा मोथा इम्पोर्टेंट नहीं है, तिपरासा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर हम तिपरा मोथा पार्टी को अपने जाति से सामने रखेंगे तो तिपरा मोथा हो या आईपीएफटी हो या कोई भी पार्टी हो, नहीं चलेगी। First keep your community in front. and then talk. और हमारा लास्ट फाइट तब तक रहेगा जब तक मेरे अंदर जान है। इतना जल्दी मैं हारने वाला नहीं हूँ। महाराज, वो बोला था, वो जो टीएसपी का कैंडिडेट हुआ था, वो उसका रिजेंट ने देखो, अनएजुकेटेड लोग से ज़्यादा डिबेट करने का दरकार नहीं है। आप हमारा ये बहुत अनएजुकेटेड बात है, इसमें आप लोग इम्पोर्टेंस मत दो। आप सिर्फ ये एक चीज़ इम्पोर्टेंस दो, आप लोग मीडिया है, कॉकबरॉक मीडिया है, तिपरासा लोग है, हम लोगों को पॉलिटिक्स में नहीं जाना है, हम लोगों को अपना अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लोगों को राजनीति कम और अपने लोगों के लिए दिल्ली में एक आवाज़ में बात करना है। अलग अलग आवाज़ में बात करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। पहले से हम लोग का दुश्मन बहुत है, तो अपने घर में आग लगाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ मिलेगा? आपको इंडिविजुअली कुछ मिल सकता है, कम्युनिटी को क्या मिलेगा? Permanent drinking water. Nwngjakna twi si kwrwi kho hai se. 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sadi, sorkarno chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibwi de sorkar Tripura o. और बीजेपी साहब ने सबका साथ सबका विकास, मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, ब्रू लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng सबका samani सबका, ब्रू को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya. Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rinai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai se. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Norokno nugwi aswk kha srango. Ang hasingo chini Osiram MLA rok EM boktobyo rimani, speech rimani belai nangjak khe. Mizoram ni chini takhuk song jokhon satok jago, ang nije ang chhatro aphuru hai, ang student se. Emon khe Mizo student rok bai ma nanglaio. Tangwi norok chini Reang rokno satoknani nang hai. 25 years swkango chakri mandrok a jora, I just joined my job. Aro bo Mizo rokno nukhai chini Bru takhuk tei bukhuk songni kokno ma tisao. Why do you torture them? Mizuni sotru to Bru rok ya ble. Chwng kuno somoi se Mizo rokni sotru ya. Hai phano satok pitok wngmani bisingtwi Tripura sok paikha. Jokhon dabi kakha je Bru rokno Tripura o settlement ma rwnai, chwng joto khorang yachak laikha. Norok o kok pogwi ta thangdi. Mizoram o bo, Mizo mane to Lusai simiya. Mizo mane Sailu simiya. Mizo mane Hmar simiya. Mizo mane Lai rok borok simiya. Joto pal mili se kaisa Mizo hai. Oro bahaino Debbarma tongnai, Jamatia tongnai, Reang tongnai, Bru tongnai, chwng pal mili jotono chwng Tipra, chwng Tiprasa. Tini oro je obostha chwng nukha, nok rok, o nok nang naharwi uansukha hai te. Omo 5 bosor tikinai nok de bai te. Omo kagoj bai swnammani nok hai se ble. Thasingo nokbar phai Doli Reang boktita rimani, mo moncho dorkli ri boktita rikha nokbar phai khe hai. Wa bokhorogo klai khai chwng se dukhu mankha mo nai. Omo haino norokni nok, mo nok 10 bosor tongmaya, oro 20 years tongwi maya. Chini khoroksa takhuk o camp ni bo kok narak phuru bo sakha je o bwswk hectare o 300 poribar, 400 poribar tongnani, bwsa bwtwi kaijaknai, sukthai rok phainai, hamjwk phainai, boro tongnai chwng hai. Ar ration bondo wng thangkhe tamo chanai, ang kha bo busa wansuk bai. Tongma to buphang saka thingklai phano thwi mano. Tok rok bo thu hai se. Kintu chama le boron phainai hai se. Jaga se kwrwi chini. Bini bagwi chwng tini pal mili phaio tamni bagwi. Chini Bru takhuk tei bukhuk song mo Khasmai parao siniya. Joto jaga rehabilitation rijakma jaga sufficient land borokno ma rwnai, ha ma rwnai borokno. Hwnkhe se borok thangwi tong mannai. Abo dabi tisanani bagwi se sanyawi kebo manya ha saka hai se. Demand khlaiwi kebo manya hai se. Demand ma khlainai se. Bini bagwi onek borok o thajino chini borom gwnang EM samani Kaubru bai Kokborokno twiwi Bidhan Sabha o kok banglai phuru ang swngmani se abo. Kaubruno chalu khlai dine onek bochor age file move wngkha. A file tangwi bondo wngkha gaikha. A file no naharwi poriwi ang nukha aro hai se. Bru rokni desh boro, Bru rokni rajyo boro, ekta rajyo o Tipra rokni koita bwsang man, ahai khlai a file no bondo khlaijak khe. Bono ang clarification sankha Mukhyamantri ni thani, CM ni thani, je o file bondo wng thangmani, aborok le nwng aboni saka kae nwng rima nai diba omo Kaubruno. Omono twi rajniti ta thwngni, politics ta khlai dai. Kaubru phwrwngkani tamo problem tong hai? Jamatia kok phwrwngkani tamo problem tong? Mungsa problem kwrwi. Chini Tipra rok bagwi common kaisa language Kokborok, abo chwng porinai. Haibo Kaubru bo porinai, Tripurani bo porinai, chwng jotono jani jani koklamno nogo samani chwng pori mankhe teibo kaham hai. Abo to ang birud khaiya. Omono politics thwngna bagwi Tripura Bidhan Sabha borok kaisa calling attention tubu khai. Ani proshno BJP rokno, norokni sorkar, norok Kaubruno chalu khaina khe Bidhan Sabha phano sana nangya hai se. Norok notice riwi Kaubru phwrwngma kamo. Kintu Kaubru rinani borokni main uddesho ya. Borokni aim tamo, Bru rokno twi rajniti thwngnani, politics thwngnani. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai. Ma kraio, Dolly Reang Mokrai. Chini EM Dolly Reang tongo hai se. Mokraio jokhon Omorpurni wansarokni bikhi tlangwi Mokraio sarni factory khaina naikha, aphuru sabo thangwi bwchaikha, aphuru Animesh Debbarma thangkha, Dolly Reang thangkha. Ati Jamatia hai bwrwi rok phai aro andolon khai bai khai te. Reang ba Bru simi andolon khai amne. Chini andolon ni chape tini aro a bikhi factory no abo chini Bru rok 300 poribar borok uchched wngna tongmani, displace wngna tongmani chwng abono kasui ri mankha. Bono thansa hai. Boro tong a Bru leader rok aphuru boro tong. Sorkarni Bru montri, sorkarni Bru MLA rok boro huijagwi tong. Nwng aphuru kasubai manliya. Tabuk oro Maharaj chukti khlaiwi, agreement khlai oro rehabilitation camp khlai phuru khe, oro tini borok bangyani mul karon wngkha oro khoroknwi leader, o rehabilitation camp ni khoroknwi leader no 50,000, 50,000 rang rwui pai borokno nogo sing sing achugwi tongkha. Kintu chini thansa jotodin tongnai, rang chanai amtwi dophani borok rok kuno din jati borokno khoma khaiglak. Chini thansa se joy wngnai, rang chanai leader rok borok kuno din joy wngnai. Chwng sorkar thangkhe আমরা বলবো, আমরা যদি সরকার গঠন করি, ani o Bru takhuk bukhuk song demand ni kuno dorkar kwrwi, ani mokol bai nukkhe se demand wngya. Oro sika English medium school nango. English medium school ki dabi khaijaknai da? BJP sab le sabka saath sabka vikas. मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, Bru लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai de. Nwng सबका samani सबका, Bru को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya. Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rinai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai de. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Permanent drinking water. Nwngjakna twi si kwrwi kho hai se. 50,000 rang bai liter rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sadi, sorkarno chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibiwi de sorkar Tripura o. Oro landslide wngnai, ha kaklainai, mo nok kosogwi thangnai hai se. Ahai khe de rehabilitation center ri borok. Joto chini birodhini neta MLA rok oro phai berai phainai. Sorkar aswkno chwngno ma kirinai. Sorkar bo chwngno khibiwi Tripura rajyo chalok maya. Jodi tini birodhi rok 3 din Tripura rajyo bondo khaikhai, montri porjonto gari kasujaknai hai cha phan chini bo tongo. Chwng thansani bising twi se abono mukabela ma khainai. Oro bwswk naithok demand khlaikha, games and sports, jersey rok sankha, football, carrom board ang chini borom gwnang Pathan Lal, Pathan mane tham tham MLA bono ma sanai. Nwng o nini MLA fund bai oro football, jersey, carrom board rok borok sanmani. Boro jur thangkhe 1 lakh taka rang khoroch wngnai. Chini o Khasmai parani chini takhuk tei bukhuk chwngno nwng. Football already jersey rok to amo khlai. Good, bo already khlai paikha phung hai. Bono abo rwphaina nangnai hai. Sound system, micro sound, drum set, Mizoram ni phainai rok ba. Mizo rok chwng hai kham tanya bo khe drum. Abo drum naio hai se. O drum set rok, omo dabi kotori hai se. Omo rok chwng tinango bebosta khlainai. Chini EM tongo, chini ADC bo tongo, chini MLA tongo. MLA ni phan bai bo chwng omorokno chwng chai tongnai khlainani. Separation of Gram Panchayat, Gram Panchayat ya. Separation of Village Committee. Gram Panchayat khai buini dophani se. Wansarokni chini Tipra, Bru, Debbarma, Riang omorokni khe village committee. Omo obossoi separate wngnai. Clarification document kwrwi ang thangnai, ang chithi sinai, ang chithi sinai as a leader of opposition. Amit Shah jino chithi sinai, Pradhan Mantri Narendra Modi no ang chithi rinai, ang khwnang chithi sinai nok nuknai, ang tam chithi swi hai te. Tangwi omo ahai obostha wngnani borokni market shed kwrwi, drinking water kwrwi, kagoj ni nok tang rwbaikha. What is this? Omo video shoot khaijak, cameraman tongo, somosto oroni nok rokno video camera khlaidi, Delhi o video camera khlai ang rohornai hai. Yaga de rohornai. Thansa ma tongnai, samung ma tangnai, khorang ma tisanai. O camp ni duijon borok 50,000 rang chawi BJP bai paijakma bai Bru thwiglak, Bru rokni bagwi somosto Tipra rok chwng bwchai chwng andolon agibo khaikha, tabukbo chwng andolon khlainai. Tabuk oro Aadhaar card wngya. Ang DM no chithi rinai khwna noi. Tangwi Aadhaar card wngya wngnai bongni. Tangwi bongni voter I card manya wngnai borok. ST certificate, citizenship. Omo somosto rwnani bagwi khwna I take action tomorrow. Khwna nang sini abono ani kam hai te. Ang dukandar ya. I am not a shopkeeper. Ani kuno bebsa banijyo kwrwi. Dophani borokni samung tangnani bagwi se opposition ni leader hai se. Chini tei mungsa samung kwrwi. Norok oro ang tini phai ang khe onek sigla kamung hai. Tini phai mokol bai nukha, sikha, chini takhuk tei bukhuk chwng bwswk suffer khai oro ma tong. Tini omo nukha. Tei kaisa wngkha Kutungni jora se tanglao. Kombol chumlai de mano mano. Obo masingo se chumna kok le. O thajino chini Pathanlal Jamatia MLA sao. Bubagra ayuk lokthung. Joto dopha ayuk lokthung. Mo satung kutungo ayuk de lok mano bai de. Bwswk khe kutung omo. Belai kha thangsa kha ani bo. Belai tongthok kha norok bai malai. Communication tong de. Chini office tongo Agartala, Leader of Opposition. Please come with your grievances. Nongni tma tma problem rok tong. Phaidi, kok sabaidi. Chwng action naharnai hai. Nono kiriyang mano. Bono kiriyang mano. Leader of Opposition tei MLA no sorkar ma kiriwo hai te. Abo sadharon borok ya hai. Police duty ri ma phai ble chwngno. Kebo de bwthar no hwnwi chwngno police rok omo chwngno beton rwba, sorkar beton rwui Animesh Debbarma no guard ri ma tongo. Ha? Abo kuno abo nangya sogya kok ya, belai nangmani kok abo. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song ang kwbang kok saliya. Ang lumjak se fever, high fever. Chini EM sao je Khasbai parao nono nasing laijak. Phai nuk phaimale satungo asuk laijak. Oro chwng phaiphinai, teibo kotor khlai chwng program khlainai. Winter season o phainai. Omo tabuk nogo tlangwi ta chum di, hai omo thwinai norok ta chum khai. Omo winter season o chumnani bagwi advance tini distribution khai kwlangmani sai. Teibo phainai oro. Belai belai hambai jotono. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Sal kisa swkango Tipra Motha bai TSP wngmani, Jampuijala ni senior salsa mung horni logio political khe Sridhar Debbarma tei Dinesh Debbarma. Tipra Motha yakarwi TSP kwtal songsawi Motha bai TSP kaisa jotono lukurokno kok. Tam khe bo. Actually, thik tong abo, TSP party jotono sio, Tipraland State Party. Aphuru o party tongphuru bo INPT tongo. Ekdom kwcham party, TJS. 1967 simi party khaiwi choba khaimang khaimang, tini ADC tabuk je hwnjakmani abono choba khai tongphaikha. Hwnkhe omai kheno tongo, laibuma swijak, 1978 o election o bo kebo pass wng maya, charjon MLA wngwi phaimano chwng omo hai wngkha nugo, omo hai kwcham party. Aboni pore tini omo hai party power o phaimani pore TJS tai aphuru je party tongnai, abai milwi phaimani pore bo ulo o jora o Bijay Rangkhol tini chukti khai tinta seat tubuphaikha. Hwnkhe bo party ni president onek bosor tongkha INPT party ni. Hwnkhe aphuru bo kintu TSP ulo phai ekta party wngkha IPFT ni kagwi. Hwnkhe nukjakha bebak party miliwi no ekta bubagra thansa hwnma jaga phai, jotono thansa ekta party wngkha Tipra Motha party. Aphuru TSP bo already wngkha thangkha, already Maharaj party already surrender phano hwnmano ba oro thangwi Maharaj bai miliwi ekta party khaikha, Tipra Motha party khaikha. INPT bo tabuk already merger wngwi Motha bai ekta party wng thangkha. Hwnkhe abo to usit. Regional party tuga tuga wngkhe to lab kwrwi, chwng bai khe thansa wng mano hwnwi no sob somoi hai khe uansuk lai tini bubagra thansa hinwi sawi. Aboni swkang joto borok chetok laikha thansa da wng man. Chwng jara tongnai bo, jara yo tongnai rok bo chetok laikha ekta party khailai nini. Maya, bubagra phaimani yagulo thansa wng laikha. Hwnkhe tini thansa wngwi already aphuru to je party ni president, already tabuk Tipra Motha ni MLA. Already Tipra Motha ni certificate wngwi no bo tini vote bachai tini MLA wngjak. Hwnkhe tini bo se MLA, tini Tipra Motha ni, TSP ni party ni. Hwnkhe tabuk swngna muchungo TSP ni president ba sabo, abo se swngna muchungo. Hwnkhe je borok rok TSP hinwi dabi khe je Tipra Motha kwrwi khe hinwi sanai rok, bono sana muchungo, borok senior, bono onek respect ma rwo, borok onek kisu age rogo bo khai phaikha. Hwnkhe bono swngna muchungma kahai, je borok TSP khaiphuru kwrwi, borok khe TSP ya. Je borok oro khoroknwi achukno nukha, khoroksa to borom gwnang senior wngkha Sidam Debbarma, ex EM, tei khoroksa borom gwnang Dinesh Debbarma. Borok TSP ni kuno party bai milsi kwrwi. Borok TSP tongphuru borok already Bubagra bai Congress khai tongo. To Maharaj Congress yakak phuru bo khoroksa bono to nus nukya. Khoroksa bo nukya hinwi saimanai se. Kwch kwrwi aswk NGO khaikha, last ekta party wngkha, Tipra Motha party declare khaikha, am pore khe ADC o chongmari o jeswk khe kosto khai je ma khaikha, election o ma lorikha. Abo to protek amchai borok saimano. Chini Pekajora Jomjogar hindi, Takarjala hindi, Amtol Golaghati hindi, tai kwbangma Mandai Pulinpur hindi. Jebe kosto khe Tipra Motha party no Maharaj no loge na hinwi leader wngwi chwng supporter wngwi chwng jebe kosto khe je poristiti o kharwi budulaiwi kwplai khaikha. Aphuru kintu o masa leader rokno nuk nukjakya o jorao. O jorao bo kuno kwch kwrwi. Hingke bo bai khe Tipra Mothani wng thangkha. Hingke aboni swkango bono Congress party khaimani bo TSP party aphuru tongo. Hingke bo bai khe buphuru TSP party wng thangkha. Hingke abono se swngna bo se ang obak nangkha. Age si bo TSP party khaijak kha khe to thik ase. Maharaj bai party, Maharaj ni party thang pore jekono karone wngwi bo ang kwrwi khanwi phainani. Kintu omo hai nus wngkhe bo o party ni borok ya hwnkhe khe swngna bo chwngkhe sabo se president TSP party ni. Hingkhe bai hingkhe je borokno Maharaj senior hisabwi kwbangma bongno post rwkha, kwbangma daityo rwjak. Hingkhe daityo rwma yagulo bo tini alongsa tamo wngwi thangjak saimanya. Kintu abono sana muchung kwbangma leader wngthung, wngthung. Actually, chwng oro thansa khaiwi permanent solution bai khe khaiman hwnwi Bubagra nai tongma jagao chwng thansa khe bono logri tongo. Jeske phano Tiprasano ekta permanent solution khainani. O jaga tangwi atomsa khe party khe actually borok sak sakni hamkraini politics khainani bono saimanai se. Tini bono sanma chwngo public ekta kok ma sao ang onek kisu uansuk naimani. Tini Bubagra family yagulo nukjakha. Agi rogo nukha chwng chwrai phuru ba student life ni simi chwng, student organization simi chwng nangjak. Hwnkhe ang pore directly political o involve wngkha. Aphuru nukha leader je jaga tongo public tongo. Leader party yakarwi anya thangkha, public bini loge loge thangwi o party o join khaio. Omo khe chwng nugwi phaio. Kintu tabuk nukmani leader no loge kintu public kwrwi. Leader loge kintu public tongya. Phiya ba public loge se leader ukolo ukolo khachigwi bong loge ma tongo, omo hai nugo. Abo tamni karon khe Bubagrani karon nugo. Tangwi Bubagra public bai tongo. Bubagra, Bubagra wng uansukya. Bo uansugo ang bo khoroksa puila Tiprasa ekta jatini borok. Hwnkhe ang pore se bo Bubagra hinwi prai no khnana. Hwnkhe bo bini porjani bagwi se bo tini niji rang puisa swbaiwi sak hamya phano. Tini sak hamya no bo hamya hinyawi. Tini je bebe bo chini bagwi yang yang nok nuk tongnai, yang yang khachigwi bini onek rang paikha. Chini rang chwng party chalokmani chwngno rang chubamani, abo bebak Bubagra chubao. Hwnkhe chwng bwswk khaimani, regional party khainai rok nijini kebo rang kwrwi, niji rang ma khaio. Hwnkhe Bubagra jebebe niji rang bai party no chalogwi leader rokno rang rwui jebebe khai tongmani, abo sani bagwi Bubagrani hamkani bagwi ya. Bo Tiprasani hamkani bagwi permanent solution bai khe ri kalang. O jaga hakhe thango means abo actually Tiprasani hamkani na naiya hinwi omtwi leader rok saimano. Hwnkhe kaisa kok wngna kwlaio public rok sob somoi naio. Sabo ekta dolo bisi tongmaya. Eko tamo karone kak. Tamo karone bo dolo bisi tongmaya. Abo se bui question khaio jara public, jara jonogon tongnai rok. Tangwi nwng bare bare ekta party tongmaya kagwi thang. Jotono thansa bai koyo nwng khe kakagwi thang. Mane nini mote nwng ya kheno kagwi thang. Omo hai, kintu abo uchit ya. Tabuk thansa wngma jora, thansa wngwi chwng choba khailaino, Bubagra loge laino. Permanent solution mankha khe abo, aphuru nwng tabuk rajniti khainai, khaidi, Bubagra sai tongo. Bubagra to rajniti khaiya. Nokni bagwi se chwng khai tongo hwnwi, khai tongo hwnwi Bubagra sao. Abono omo hai rok uchit ya. Borok uchit, kaisa press conference khaiwi, je khaimani chaya wngkha, tini TSP already Tipra Motha thangwi join khaijak hwnkhe, chwng abono chaya wngkha hwnwi gosiwi Bubagra kok sawi teisa party ono phaiwi samung khainani abo bongni uchit. Kintu public abono kintu khoma khai glak. Public kintu already bujikha, sajing saka, public logi se neta rok ukolo ukolo ma khasigo. Abo ulta. Agi Public ni, public rok neta rok khachio. Hingke abono paltogwi tumnani, abo bubagra sara kebo hake tumaya. Bubagra public bai bini pordo bai tongya khe kintu tabuk o culture tongkhamu. Neta ni ukolgo public tongkhamu. Kintu public rok tamo nai, abo uansugwi se samung khainai dorkar leader rok. Leader uansukma baiya. Leader uansukma wngnai, kaham wngkha khe. Abo public bai kok sawino bahai khe samung khainani abo naikolna nango. Abo belai khe chaya, boni uchit kalaio, abo chaya wngwi press conference khai teisa dolo phai samung khainani. Thansa tongdi, bubagrano logi ridi, permanent solution bagwi khainani. Movement khaiya hinwi sao. Movement kwrwini bagwi chup wngkha. Nwng khe tamo movement khaimanai? Nwng movement khaimai khe koidin bisingo nwng movement khai phungdi, ma mano ba? Maya. Tini bubagra jeswk masa movement khai tongo. Movement khaino tini bahai khe chini Tiprasani phiyoknani abo nai tongo. Abo belai khe chaya hai se. Hingke jara omtwi uansuknai rok, public rok nokno belai khe sinijak, je borok nijini satok bai khainai public bini ukulok jibono tongla. Abo somoini sate sate no borok saimanai, suru press conference khainai, buino public no bibranto khai, abono chesta khainai, abo simi se mong nai kintu elaka thangwi meeting khainani kok sanani mangala. Tangwi elaka borok maya means, elaka kok sana mote borok maya means borok thang mangala. Hingke sudu press conference khai hoirani khainani, bahai khe mothano durbal khai bini success huidani adai khainani, abo simi se nukjaknai. Abo belai chaya hai se. Abo kono mungsa wnglak, motha kintu abo bai kono effect wngya. Motha abo kono effect wngya. Tini sana muchung kwbangma borok, kwbangma borok tini motha o phaikha, join khaikha kwbangma leader rok. Kintu kwbangma leader rok nukha, bini position maya kheno motha chaya hinwi thangma nugo. Kintu sana muchungo, jara leader phainani swkang bo ADC chongmari o kunu leader kwrwi, kunu block committee, kunu district committee, central committee kwrwi. Kintu aphuru kintu palwi bai thansa wngwi kintu tei motha phai vote ri kwplai khaikha. Kwplai khaikha kintu aphuru se kwbangma leader phaikha, kwbangma post chongkha. Kintu abo sana muchungo tini norok jephano chesta khai naidi, kunu mungsa khaimaya public tini thansa tongo bai. Ka thansa tongsa leader rok je hamya khaimani abo kun somoi khaimanglak. Ka kwbangma leader rok sana muchungo ADC chongmari phuru je tongnai, aphuno motha already kwrak hai se. Kwrak wngwi tini ADC o proshasano yago tumano, yago naimano. Kwrak ya hwnkhe to tini o jaga o IPFT BJP borok kwplai wngwi tini borok chalok tongkhamu. Ka aphuno kintu motha rakha. Ka aboni pore kwbangma leader phaikha. Ke kuno ekta subida ni bagwi, borok success subida ni bagwi, nijini success sana bagwi phaimani. Kintu abo borok maya hwnkhe no tamo wngkha hamya nani chesta mai khai. Kintu abo kunu somo kajo nangla. Uansuk di nwng phainani swkang bo motha already strong already ADC proshasano yago najak. Hingke abo uansugwi abo rehai si. Tangkhe public nongno logi reglak. Abo uansuk di. Tini norok press conference simi khakhe biman khainani tini omo hai tei sujuk kwrwi kha. Abo agini dino cholio. Tabuk dino omo hai khe choliya. Hingke abono chwng party o kok sai tongo, bahai khe chini bwskango je chini Greater Tipraland jotono sai mano permanent solution, abo tei bahai khe movement khainani, bahai khe chini bubagrano logi rwi, bubagra jebhabe tini Delhi thangwi kwbangma bai kok sai, sai tongo je bahai khe chini dabino tubunani. Hingke chwng bubagrano logi rwino chwng khainai, joto public no koinai bubagrano logi rwi tongdi, kwbangma borok kwbangma kok sanai press conference tei area to thanglak, nongno maya wngwi borok sai mano. Hingke press conference khaimai khe bibada tangdi. Norok ekta jaga uansuk tongdi bubagra tam kok sa simi norok nasikdi. Bubagra je kok samani omo tei tong hinwi ang joto lukurokno ang kobna muchungo. Aswk. Press meet ni salo je saka TSP ni, TSP party recognized registration party ni bai se Tipra Motha aphuru kwrwi kho. ADC haphango joto MDC rok TSP ni party ni kok bai choliya hwnkhe borokno notice rwjaknai, borokno TSP party ni kok bai choliya hwnkhe borokno action naharjaknai hinwi je samani. Aboni phirokmung le bahai? Actually, abo bibado kok no, abo public no ekta horeni khai bwkha swbainani abo se. Bwkha swbainani ekta kok se. TSP recognized party ya, abo registered party. Recognized party tabuk Tipra Motha wngkha 13 jon MLA. Abo jotono sio na baki recognize. Tini IPFT bo recognized party hinya hinwi saimankha. Duijon MLA nango. Recognized party nango. Tini bongno bo ekjon MLA se bongno recognize kwrwi khani bongno saiman. Bo bo next election o borok zero wng thangkhe bo tai recognize kwrwi kha registered party wngkha. Hingkhe TSP already recognized party, registered party. Aphuru ekta salaikha Tipra Motha kwtal party hingkhe TSP jehetu mili thangkha ba ekta Bini registration bai no vote bachalai Tipra Mothani already bachakha. Aphuru TSP hinwi phano joto Tipra Mothani joto sai mano. Hwnkhe Tipra Motha hinwi vote lai khaikha. Kintu nwng notice rimani khe notice rini aita bwswk tamo reaction phainai. Rinai di, kok sawi kunu mungsa khaimaya khe abo kok ni kunu belok kwrwi. Nwng nainai di chetogwi, nwng je nwng notice rwi tamo khaimanai. Notice rwi nwng kunu mungsa khaimaya khe, nwngno ulta swngjanai, nwng je notice rw, samani notice rwma phano tamo wngkha. Kunu mungsa khaimaya khe samni hamya wngnai image. Borok sak sakno no, mane sak sakno no borok wngo khaina manjaknani omohai kok sai tongo. Kunu mungsa wngya. Already tabuk Tipra Motha party, TSP party ni registration bachak phano already tabuk Tipra Motha. Tabuk Tipra Motha no hinwi sai mano, ADC o je MDC tongo, Tipra Motha ni MDC hinwi sai mano. Kunu mungsa jese kok sadi, abo samung bai mil tongglak. Aswk. Puilano sadi kaham, chini media kiching songno, jara print media bai electronics media bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ja TSP wngwi chwng kaisa nokno nukmani. Abo hwnkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao chini Tripura hao phaimani pore je bo kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nokno koijao. Chwng muloto oro koita point no bo samano twino chwng sanai. Chwng puilano chini Bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amo haino chwng bobo khlaiya hinwi. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak. Ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tai ang o bodolni convener hisabe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, bale ticket ni issue twi hinwi. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani ganao tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phaikha. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik nok rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khammani kok. Norok media no bo saka, norok kokno bujokdi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated hinwi. Ao, chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar gosu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phai na tamni bagwi. Adote chwng nongkhormani hwnkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostao phai chwng omo hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tongmungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hwnwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj, bo bai baksa chwng ek songe khlai phailaio tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khlai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya. Bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borom gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo, ang aswk jodi ticket ni lub wngkha khe Maharaj sio. Bo saimano, nwng yakarwi rwkhai de hinwi. Ang yakarwi rwkha. Birjit Sinha no telephone khlai ko, bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha, nwng boro bachanai hinwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang sakha, Maharaj ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya. Ang tumungno jodi ang bachanai hinwi hinkhe Maharaj boro bachakhamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hinwi. Kintu ang bono swngdi, bono sao Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhna bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe, ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Ghat ni kok, ang bo sakhi tongo, Maharaj sakhi tongo, Maharaj tamo sa, ang abono saliya. Tamo khe abo belai no dukhojonok, ticket ni lube chwng omtwi khe kagwi phaio, mani jara ticket ni lub wngnai rok borok tini bachai pass wngkha na bwle. Kintu Sridam Debbarma tabuk kok saya kho, sap sanya kho. Bo sakha Mandai bai Takarjala bachanai hinwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ri rwkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tamo narwkliya. Sridam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakhamu Maharaj, ang ano bo rwdi hinwi ang sakhamu. Bono swngdi Maharaj, no swngdi norok. Sujug mankhe swngdi. Sridam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hinwi. Sa sakha hinwi. Thangkha abo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan hai party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hwnwi bo sao, swngwi sio democratic country o jotoni right tong. Phiyaba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlai. Maharaj, bogwi ta thangthwng. Sridam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang simiya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni sing malaio Delhi o. A Delhi ni lama sina tabuk phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha omo se, o uneducated bororokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, norok bo bujiya. Yes, Sridam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated mano, illiterate mano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary khaijak. Ang nijebo General Secretary khaijak. O illiterate, o uneducated borok no tini andolon khainai. Roman script bai Kokborok tabuk wngya kho. Haiphano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj, aborokno bujiman. O kok belaino dukhojonok. Bo sikhito Maharaj. Bebak bidya swngmani bo bono. Kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nango. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon airport o kok sao ani bwkha thwk thwk nango. Maharaj, o leng, o bo pudri puijang kanai rokno sacha andolon khlainai, ADC tukha. O ADC sab tubu, o ADC ta MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jorti boyos swng di bongma. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithago ang obono sana naio je bobo ticket maliya phung, Bijay Rangkhol bo ticket maliya phung. Taile o baki ticket manai rok sab rw, sab rw bongno ticket. Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sab ticket rw. Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw. Nwng le tangwi maya wngkha? Bijay Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnaini malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe pogwi ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no pogwi ta thangthwng. Dinesh Debbarma no pogwi ta thangthwng. Congress hoite tubuwi nai chwng bono o Tripura no, o Tiprasa rok no mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani. O jaga o tini jodi bo omtwi khe kok sakhe omo khubui dukhojonok. Ang tini bar bar rok kok sao. Tabukbo chwng Maharaj no hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kuno jaga kwrwi kha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tangwi abo ang tini abo kaisa proshno bono khlai. Kaje ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharaj no onurodh khlai. Ang last swrang jati no bang obono rwo. Maharaj no chwng tabuk jothesto sonman rwo. Ang tabukbo rwo. Ani hamjakmani rwo. Ani regard tongo. Kintu kaisa proshno tongo. Paithago chwng tamo mankha? Bobo uansuk tong chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchung to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok ni bono kisa kok sana bagwi. Hambai nangno, media phairokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torof khe goto 11 tarikh o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak. Ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bo bai ani somporko 1-2 bosor ya. Bini boyos se cherai kho, aphuru simi hamjakhai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nokno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi rinai o osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rwnai bubagrano, je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya. Dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tamo khaikha? Chwng Congress o chini sonmanito post nwngno sai khna rikha na. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi wng twi a maso. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hinwi nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Siddhant Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote o bwchanaiya, MLA wngnani, MDC wngnaiya. Condition for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno Maharaja Pradyot Kishore no ei Poursobha theke tabuk bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Siddhant Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai swngkha chwng. Bo sao borok bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome jekono constituency o. Da Siddhant sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaiya. Phiyaba ang Maharaja nwng phaiya jaga ang candidate list final khaiya. Swngde Siddhant Debbarma aro uposthit nokni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiya sak ang final khaiya, nwng borok bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tamo hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boba songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha borok tongba, where is your constitution? Nini gothon tontro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikoni district? Nwng own self, you own self, the supremo of the Tipra land. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign rima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Rangkhol president tongnai. Hingke BK Rangkhol no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble? Nwng ba nwng se chairman wng kojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba? Executive body achugwi de bono president chongkha ba? Ar officially te khoroksa election commission thani khai tongkha te khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block bo swbai twlangkha. Tipra Mothani ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono TSP ni affiliation no. Amtwi a affiliation bai nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingke nwng without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o last day, khwna last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora soi ririwo tei khoroksano, bo se president. Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khe sadi. Nini executive body khadi. District khadi. Oneke proshno khaio ang comment rogo nugo. O rangni lubi, tei khoroksa boktita ri tongkha, rang ma chaya, baksa baksa kha rang chawi thangkha, are ang tam post tongkha MDC na EM, na MLA. Kintu tini sikkito party, sikkito dolni je party Tipra Motha Party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compare ta khaithong. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke suru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaithong. Dustbin o kwlai ne chini somaj thu riwani hinwi se nijini sakong kwlai hinwi se chwng hojom khai tongo, ta chole rithong. Ta chole rithong. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni affiliation no nwng bachao, governor no request khainai. O huge nini corruption chwng saibo manto. Jonogon ni proshno. Aro tam kiri kha mano. Ar chwng rirak ni ahai da, rinai ble. Jonogon thani abe chwng jonogon ni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, yeah, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor sakaya. Ang saimano, ADC anti-defection rule apply wngya. Abo bai aswk oba wngkha ta khaidi, bichoron ta khaidi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai chega, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule mai aswk chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chini nongni press media ni madhyam twi. Bubagra resign rina rikha ri riya. Nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ar nong thani kwrwi hin jagai chwngno sandi chwng rinwi. Bubagra ang rajniti khaiya da hinka hiya rajnitik sondas nahaga hini sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaika salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri. What is the reason behind of this potaka? Potaka photo. Tamo, tam karon? Abono mutu kari di media, bairok no chini onorot. Nichoi aro rohoiso tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphailaiwi. Bike bokhokjagwi hospital o phailainai. Nwng khe aram ayas khainai, o Shillong ni, yango o lake o thangwi room choklai tongnai, Goa o thangwi room choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo ki Tiprasa bagwi nwng kabo? Kapkha hwnkhe party phaidi, tongdi nwng tangwi chairmanship yakar, ang Dinesh Debbarma se vote o ma bachaya hinwi TSP khaio. Ani issue to norok saiman tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyam twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi. Norok se swngdi. Chwng osikkito jonogon nongno elected khai rwkha sikkito rokno. Sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompoti hisab sannai jonogon ekdin TSP sannai jonogonni moddhoti. Nina humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hinwi Tripura o thom thom wngkha. Brihottor sartho twiwi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wngtongkha ba? Nwng waisa thango BJP o hinso sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tamo TSP ni convener bono se bubagra invite rikha ble, mithai leke aao, hum to government kar raha hoon. What is this? Tamo bo? Tini to ang media bwswkang sai tong le, nimontron rikha bono. Are 13 jon bai, how it possible? Da Sidam saka. Aboni khe sorkar o phainai, nwng naina ba hinso. Kubui no basi sok nai kha ulo khai. Ha? Erpore khe chupchap. Land san tongna rok khai. Delhi khe sanda ko oro sanda ya. Tamo bo? Tarpore mo bo khwnai tongo. By election o khe tamo khe? CPM ni pokhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khai saka bubagra tamo hinwi, bobo saka na. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nwngni thani ani proshno, Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma 11 tarikhe songkhoro. 11 tarik obdi koi hajar Tipra Motha yakarwi thangkha. Borok bo da MLA ma bwsai wngwi thang. Ang Maharaja Pradyut Kishore no ang khulumwi swngo, nwng aboni jobab ma rwnai. Ya khe ba nwng khoma ma sannai. Tiprasa no duka ta rwdi. Ar ta jolini thong. To prothom jora ang bung salia, samajik bhabe grini tong thanai. Chini jodi record jodi baidho khai khai picture soho, proof soho, sok thano. Tipra Motha to kebo hinlaiya, chwng order khaio, bubagrano bo dynasty, chwng si tuknai, ta Sidam bai ang, rank and file chwng resign rilai phailaiyo. Maharajano chwng chirokalno order ri thanai, tabo rinai, tobe chwng tei murkhono ta tongphladi tong, murkho rok thani pocket o onek nongni wngkha tongo. Yakhai ang o hai murkhono nini party bumung ta swidi hingla khamu. Nini bumung nini party o ani bumung ta swidi swngdi. Ang oro phaiya jor khai nwng tubo Sidam Debbarma chwng ticket khainai ang bagwi. O lubi MLA bachana bagwi, kotor chana bagwi, kotor chanai tongna bla. Koita case tabuk chini Tiprasa youth rokni bongni against o ma thulaiya bo tongo. Nok soklaio. Ja, ang kok kwbang salia. Ang kebni bekti akros kebo bai ani kwrwi bekti akromon ya. Chini lokho Tiprasa rokno butua ta wngjak bai sitong nokni madhyam twi khobor rina muchungo. Chwng most welcome chini TSP brihottor andolon khainai, je maya sak, jesa phano government tongthong, Government of India o central o, chwng bongni darosto wngnai, ar tei ekta kok saka, itna asan nahi hai, chwng abo saimano Maharaja no belai thanks, bini obhiggota wngthaka, e 18-19 maso bini obhiggota wngkha, party karna itna asan nahi hai, hum bhi 18 saal ka baad Sixth Schedule mila ho, itna asan nahi hai, hum log ka malum hai. Chwng aphuru Maharaja Pradyut Kishore no chanda sanwi Sixth Schedule tubiya, Roman script bai Kokborok ma sanai hinwi. Tini TSF ni netritwo ang bo division o bo tongkha, Central Executive o bo phaikha TSF ni. Chwng rignai borok kandi, tabuk rignai tei risa totra phanlaiwi ayuk lokthung hinlai tongo. Kebno ayuk lokthung hinna nangya, lorai andolon ma khainai, abo se sao. Chwngbo asanya sio. Bubagra se sable khwnan manana 27 tarik mil jayega, 2 mahina intezar karo, interlocutor milega, obtwi hai andolon chwng khaiya ko. Jak, ang bubagra jodi Chini kunu chaya chukya nuk tongkha khe bo clearance rithong. Bini oro prarthi mannani bagwi Congress o tongphuru bo mankha. Mo to ang bai songe songe hinjago. Ta sida sacrifice khlai nangnai. Kebo muchung tongkhai bacha bai thang. Approve. Tak bo proman tongna bini sina. Dinesh no kobor de. Bubagra no swngdi. Dinesh no nwng koibar telephone khaikha. Prarthi bwsarina hinwi swngdi. Ei Bidhan Sabha bo nwng Maharaja se sable. You get ready. Even ano bwsarina in charge se duita district ni in charge rikha. Nini mote nwng khaidi hinwi. Ang abo. Tamo abo moron kale kok kobor sai tongkha ba. Jai hok, belai hambai, ang joto jonogon thani ani chaya chukya tongkha khai, khoma khai tong, ang kok chaya tongkhai, chwng kintu kok hwijak jak sai maya. Tobe bortomano Tipra Motha kwrwi kha. Oghushito Supremo uklogo tongo, front o committee kwrwi, bongni president tongo duijon, party ni body kwrwi kha, age khai block phan tongmani block bo kwrwi kha, executive body kwrwi, TSP chwng aboni bagwi launch khainani baidhyo wngkha, chwng oro ahban khainai jotono. O ahban narwgwi no nongni madhyam twi nongno belai khe hambai janogwi ani kok korom pai. Bai thangjak 11 tarik salmario norok je ADC ni MDC EM rokno TSP ni phaising twi borok to TSP ni register bai se election contest borok TSP ni borok buphuru notice rwna. Na somoi wngkhe nukgana norok notice rimani. Chwng sunirdisto date le nongno rimaya. Tobe jehetu media tin chwng saka 11 tarik tini bo sao chwng bongno notice rinai. As well as His Excellency Governor no bo chwng abedon khainai, TSP will not be liable for their corruption. Abo chwng huge porimane corruption hinwi khnakha, abo inquiry khaitong, chwng bongno TSP o kwrwi kha hinwi phano chwng notice rinai. Jodi borok willingly oro phaikhe phaitong, kintu corrupted no khai chwng nahaya. TSP khorok bai bai ba party khaitong, chwng corrupted rokno nahaya. Bongni proper inquiry dorkar, abo jono sartho bepar, Tiprasani thwi bai, thwini andolon bai ei ADC khomotao phaimani, abo ekdin ya 18 bosor loraini pore, obono rukhina bagwi 1980 o danga wngkha. O danga o tini jotono polatok, angbo polatok, chwng joto se phataro rogo ma thangbaikha, chini maximum leader rok aphuru arrest wngbaikha, jail o ma thangkha, ang niji muitu tongo. Even 93 jora twi se mini danga, ang aro relief camp rok ma khaikha, tini NC sir chwng thwijak baikha, borok thangwi chubai baikha. Aphuru je lorai khainai ADC ni, aro o ba chini senior hisabe Honorable Chairman Da Jagadish masano oro tongo senior hisabe. Te to kwrwi ble, bo tamo ADC ni morjada no bujinai. Animesh bo to ekta oil company o chakri khai tongma se yakarwi phaio. Bo TSF ni andolon no bo saini emon to ani poro khainai ang bai to mo somo sai, oro to mo bo general secretary to borok saini to bongno logi de rikha. Ang le rima nukya kho. Dophani bagwi Sixth Schedule o Kokborok o bongno nukya kho. Hambai. हम तो छोड़ के TSP पे ज्वाइन किया है। बोल रहा है कि तिपरा मोथा में अभी कोई डिसिप्लिन नहीं रहा, आइडियोलॉजी नहीं रहा, बिना ड्राइवर का गाड़ी है। क्या बोलना चाहेंगे बाबा इस बारे में? नहीं, सबको अधिकार है नया पार्टी ज्वाइन करने का। मैं उनका भी, डेमोक्रेसी में सबको राइट है, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है, दिनेश देवबर्मा और श्रीधाम देवबर्मा असेंबली के टाइम तिपरा मोथा, क्योंकि दिनेश को टिकट नहीं मिला था रामचंद्र घाट से, तो वो नाराज़ होकर उसी टाइम से तिपरा मोथा में नहीं था। मतलब शुरुआत से ही दिल में खिट था? नहीं, उनको टिकट नहीं मिला था। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला था, लेकिन हम लोग का फाइट टिकट के लिए नहीं है। हम लोग का फाइट सीपीएम का आइडियोलॉजी नहीं है, बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है। हम लोगों का जो फाइट है वो तिपरा लैंड का आइडियोलॉजी है, जो हमको हमारा अधिकार देगा वो आइडियोलॉजी है। ये मूवमेंट है। अगर हिंदुस्तान का आज़ादी भी जब हुआ था तब उसमें आइडियोलॉजी नहीं था, फ्रीडम था। हम लोग फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं। जिनको पॉलिटिक्स करना है उनको पॉलिटिक्स करने दीजिए। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला, विजय रांगखन को भी नहीं मिला। टिकट नहीं मिलने से अगर आप लोग चले जाएंगे तो ठीक है, लेकिन उनका अधिकार है। मैं दिनेश के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगा। श्रीराम को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, कांग्रेस में हमारे संग थे। I wish them all the best and I hope that वो भी, पार्टी शुरू करना आसान, पार्टी में पैसा खर्च करके, मेहनत करके काम करना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। लेकिन I wish them the best. I hope they also keep on fighting for Tipraland. अच्छा, बुबागरा कुछ और नेक्स्ट टाइम उनको भी बोलिए कि अमित शाह से, नरेंद्र मोदी से दिल्ली में जाकर अपॉइंटमेंट लेने के लिए इतना आसान नहीं होता है। ऑपोजिशन में बैठकर अपने लोगों के लिए बिना कॉम्प्रोमाइज करके फाइट करना। कुछ लोगों का ये भी मानना है, ये भी कहना है कि 2023 तिपरा मोथा का लास्ट फाइट है, तो 2023 खत्म हो गया, तिपरा मोथा का लास्ट फाइट भी खत्म हो गया। क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में? तिपरा मोथा इम्पोर्टेंट नहीं है, तिपरासा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर हम तिपरा मोथा पार्टी को अपने जाति से सामने रखेंगे तो तिपरा मोथा हो या आईपीएफटी हो या कोई भी पार्टी हो, नहीं चलेगी। First keep your community in front and then talk. और हमारा लास्ट फाइट तब तक रहेगा जब तक मेरे अंदर जान है। इतना जल्दी मैं हारने वाला नहीं हूँ। महाराज, वो बोला था, वो जो टीएसपी का कैंडिडेट हुआ था, वो उसका रिजाइन देना। देखो, अनएजुकेटेड लोग से ज़्यादा डिबेट करने का दरकार नहीं है। आप हमारा, ये बहुत अनएजुकेटेड बात है, इसमें आप लोग इम्पोर्टेंस मत दो। आप सिर्फ ये एक चीज़ इम्पोर्टेंस दो, आप लोग मीडिया है, कॉकबरॉक मीडिया है, तिपरासा लोग है, हम लोगों को पॉलिटिक्स में नहीं जाना है, हम लोगों को अपना अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लोगों को राजनीति कम और अपने लोगों के लिए दिल्ली में एक आवाज़ में बात करना है। अलग अलग आवाज़ में बात करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। पहले से हम लोग का दुश्मन बहुत है, तो अपने घर में आग लगाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ मिलेगा? आपको इंडिविजुअली कुछ मिल सकता है, कम्युनिटी को क्या मिलेगा? Thank you. Sipo chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nongo camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak, thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulchio. Obo tongmung de? Oboni bagwi chwng pal bwchaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhai, siyal borok rok, siyal hwnkhe norok buji, ang siya nischoi buji, bujio. Khoroknwi siyal o camp ni wansa rok ni thani rang chawi oro leader of opposition, MLA, EM rok phainai, norokni dukho kosto no chwng swi tlangnai, Delhi o janoknai, Rajya Sarkar no janoknai, DM no pressure create khlainai, a kok simano se 50,000 rang chawi a meeting o kebo nongkhor manglak hinwi sao. Ang tini mo norok omono groin gwnang phano gwnai ba goron gwnang Tripura rok, Debbarma rok chwng abono goron gwnang no hai se. Mo goron gwnang parao bwchai sao amtwi siyal rokno agami din jachai khai chwng phiyok ya hai o siyal rok borok khar tong chwng nainai. Ani borok oro 9 mas ni rang mannani kok 3 mas se rang mankoi. Borokni bank account o tabukbo rang hapya. Loan naharmani, loan naharna thangkha hwnkhe 5,000, 10,000 khai rang rwi loan naharwi ma tongo. Aro khai nwng camp in charge, nwng thangwi montri rok bai kok salai manliya. Ar ani borok satokjak tongmani sakao bwchaui 50,000 rang bai a siyal rok paijagwi tongo hai te. Omo Mizoram ya, a borok chwng sana muchungo Mizoram ya, omo Tripura. Oro Riyang tongo, Debbarma tongo, Tripura tongo. Pal mili se chwng Tipra rok songram khaiwi Mizoram ni phainai Bru rokno chwng oro settlement Maharaj ni leadership o chwng oro narwknai. Sabo borok ahai khe 50,000 bai phaljaknai. Tini chwng oro phaikha. Khwnani bisingo oro drinking water ni tangwi wngya. O nok rok tangmani, o nok rok 10 bochor, 20 bochor chwng oro tongmaya. The quality of houses are not good. Omono twiwi Bharatborshoni Union Home Minister Amit Shah ji no ang byaktigoto bhabe telephone o bo kok sanai, chithi bo swinai, central ekta team rwui oro je chini Bru rehabilitation rijakmani rang chai oro rehabilitation thik moto wngya, ang Delhi o complain rinai, khwnan rinai ang. Tangya siyal rok montri twi phaimaliya borok. Oro chini meeting o phaikai tam maya sanai borok, ration man glak, nong bank o rang hap glak, chwng phaimani pore se nong bank account o rang hapnai norok nuknai hai. Rang kasunai sabo, chwng kasui toni rang, rang kasunai rok, o siyal tei siyalni mohajon rok borok soro rang kasuwi chini borok rang luti chai tongo hai. Bini bagwi mokol bai nainani bagwi chini borom gwnangjwk EM Dolly Reang ni leadership o chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nong o camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak. Thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnai rok, o center o kami o tongnai rok twino se thok phultwi ma phulchio. Obo tongmung de, oboni bagwi chwng pal bwsaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhe, montri porjonto lama twi him manglak, gari kai thang manglak. A thansa no se chwng proyog khai chini takhuk tei bukhuk chwng oro satokjagwi tongmani, chwng omono khorang mai achaknai. Chwng oro kuno mwsana bagwi phaiya, rwchapna bagwi phaiya, mai chanani bagwi phaiya, chuakna bagwi chwng oro phaiya. Chini takhuk tei bukhuk chwng satokjagwi tongmani o kokno chwng kendriyo sorkarni nojoro tubunani bagwi se tini oro berai phaio chwng. Aro siyal rokni kok bai agami din ta choli da hai se. A siyal rok logi Tiprasa rok kwrwi. Ar norok logi Tiprasa rok tongo. 14 lokho Tiprasa chwng norok bai bwchai tongo hai. Maharaj kwrwi khe boroni oro rehabilitation wngkhamu. Mizo rokni nogo thangwi norok tini khi hugwi ma tongkhamu hai. Reang wngwi, Bru wngwi, bumung pharlai malailiya chini kok bai. Laldingliana, Langsingliana, pharlai ma tongkhai te. Epetu, epetu sirakliya, A simi se ma sibo. Meska, meska simaliya, M simi se ma siyo. Huijagwi jibon. Oro bo hai hai khe satokjaknani bui bai. Chwng abo riglak hai te. Norok Tipra Motha bai himde, Tipra Motha dophani bagwi Bruno khibwi dopha wngya, Tripurano khibwi dopha wngya, 19 ta chini tribe no twi no Tiprasa dopha chwng thansa khai chwng movement khainai, ebong nong manthaino chwng adai khainani chesta khainai. Kwbang kok ang sayang kok sakai, tini oro sipai rokbo mai ma saya kok sara dino, ulo da gula guling ni mai ok hijagi. Kok kwrwi norok bai phai teibo malai phainai chwng. Tini oro chini Madam Dolly Reang kombol baknani phung ang 50 khan ang kha bono hwnkha o kombol le tak chum khe thus thwinai le o kutung bai te. Tabuk bo borok kombol rwkha. Bo sao election ni age kwchang tongphuru no mo blanket phai baknani tongmani election nwng rwkha ba baknaliya. Mo thangnai bisi ni se. Phainai bisi o bo kwchang phuru tei philsa bo oro phaiwi kombol bak phai gunai. So bini bagwi jara oro tini 50 khano norok joto borokno pai ri manglak. Next batch o jara manya rok borok mannai. Arani kaisa onurut tongnai, twlangwi omono tini horo ta chumdi, tini khe thwinai. Ahin se kutungni jora, omo chumlai baksa hinjai ble, kamchwlwi kwtal, kombol kwtal khe chum nai hen muchungo. Khobordar, kombol rok ta chumlai de. Belai belai hambai, jotto chini takhuk tei bukhuk chwngno norok bai chwng tongo, norok bo chwng bai tongdi. Ahai khlai se chini manthaino chwng adai ma khlainai. Belai belai hambai, Tipra dopha iklokthung, Bubagra iklokthung. Permanent drinking water, nwngjakna twi si kwrwi kho hai se. 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sade, Sorkarno chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibiwi de sorkar Tripura o. Aur BJP साहब ने सबका साथ सबका विकास, मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, Bru लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng सबका samani सबका Bru को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya. Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rinai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai se. Borok boro mwkhwtwng phalnai. Boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Norokno nugwi aswk kha srango. Ang khasingo chini Osiram MLA rok EM boktobyo rimani, speech rimani belai nangjak khe. Mizoram ni chini takhuk song jokhon satok jago, ang nije ang chhatro aphuru hai, ang student se. Emon khe Mizo student rok bai ma nanglaio. Tangwi norok chini Reang rokno satoknani nang hai. 25 years swkango chakri mandrok a jora, I just joined my job. Aro bo Mizo rokno nukhai chini Bru takhuk tei bukhuk songni kokno ma tisao. Why do you torture them? Mizo ni sotru to Bru rok ya ble. Chwng puro somoi se Mizo rokni sotru ya. Hai phano satok pitok wngmani bisingtwi Tripura sok paikha. Jokhon dabi kakha je Bru rokno Tripura o settlement ma rwnai, chwng joto khorang yachak laikha. Norok o kok pogwi ta thangdi. Mizoram o bo, Mizo mane to Lusai simiya. Mizo mane Sailu simiya. Mizo mane Hmar simiya. Mizo mane Lai rok borok simiya. Joto pal mili se kaisa Mizo hai. Oro bahaino Debbarma tongnai, Jamatia tongnai, Reang tongnai, Bru tongnai, chwng pal mili jotono chwng Tipra, chwng Tiprasa. Tini oro je obostha chwng nukha, nok rok, o nok nang naharwi uansukha hai te. Omo 5 bosor tikinai nok de bai te. Omo kagoj bai swnammani nok hai se ble. Thajingo nokbar phai Doli Reang boktwita rimani, mo moncho dorkli ri boktwita rikha nokbar phai khe hai. Wa bokhorogo klai khai chwng se dukhu mankha mung hai. Omo haino norokni nok, mo nok 10 bosor tong maya, oro 20 years tongwi maya. Chini khoroksa takhuk o camp ni bo kok narak phuru bo saka je o bwswk hectare o 300 poribar, 400 poribar tongnani, bwsa bwtwi kaijaknai, sukthai rok phainai, hamjwk phainai, boro tongnai chwng hai. Ar ration bondo wngkhe tamo chanai, ang kha bo bwsa uansuk bai. Tongma to buphang saka thingklai phano thwi mano. Tok rok bo thu hai se. Kintu chamale boron phainai hai se. Jaga se kwrwi chini. Bini bagwi chwng tini pal mili phaio, tamni bagwi chini Bru takhuk tei bukhuk song mo Khasmai parao simiya joto jaga rehabilitation rijakna jaga sufficient land borokno ma rwnai, ha ma rwnai borokno. Hwnkhe se borok thangwi tong mannai. Abo dabi tisanani bagwi se sanyawi kebo manya ha saka hai se. Demand khlaiwi kebo manya hai se. Demand ma khlainai se. Bini bagwi onek borok o thajingo chini borom rangjak EM samani Kau Bru bai Kokborokno twiwi Bidhan Sabha o kok banglai phuru ang swngmani se abo. Kau Bru no chalu khlai di hinwi onek bochor age file move wngkha. A file tangwi bondo wngkha hai khe. A file no naharwi poriwi ang nukha aro hai se. Bru rokni desh boro, Bru rokni rajyo boro, ekta rajyo o Tipra rokni koita bwsang man, ahai khlai a file no bondo khlaijak khe. Bono ang clarification sankha Mukhyamantri ni thani, CM ni thani, je o file bondo wng thangmani, aborok le nwng aboni saka kae nwng ri mannai diba omo Kau Bru no? Omono twi rajniti ta thwngni, politics ta khlai nai. Kau Bru phwrwngkani tamo problem tong hai? Jamatia kok phwrwngkani tamo problem tong? Mungsa problem kwrwi. Chini Tipra rok bagwi common kaisa language Kokborok, abo chwng porinai. Haibo Kau Bru bo porinai, Tripura ni bo porinai, chwng jotono jani jani koklamno nogo samani chwng pori mankhe teibo kaham hai. Abo to ang birud khaiya. Omono politics thwngnani bagwi Tripura Bidhan Sabha borok kaisa calling attention tubu khai. Ani proshno BJP rokno, norokni sorkar, norok Kau Bru no chalu khaina khe Bidhan Sabha phano sana nangya hai te. Norok notice riwi Kau Bru phwrwngma kamo. Kintu Kau Bru rinani borokni main uddesho ya. Borokni aim tamo Bru rokno twi rajniti thwngnani, politics thwngnani. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai. Makraio, Dolly Reang, Mokrai. Chini EM Dolly Reang tongo hai se. Mokraio jokhon Omorpurni wansarokni bikhi tlangwi Mokraio sarni factory khaina naikha, aphuru sabo thangwi bwchaikha, aphuru Animesh Debbarma thangkha, Dolly Reang thangkha. Ati Jamatia hai bwrwi rok phai aro andolon khai bai khai. Reang ba Bru simi andolon khai arne. Chini andolon ni chape tini aro a bikhi factory no abo chini Bru rok 300 poribar borok uchched wngna tongmani, displace wngna tongmani chwng abono kasui ri mankhai. Bono thansa hai. Boro tong a Bru leader rok aphuru boro tong. Sorkarni Bru montri, sorkarni Bru MLA rok boro huijagwi tong. Nwng aphuru kasubai manliya. Tabuk oro Maharaj chukti khlaiwi agreement khlai oro rehabilitation camp khlai phuru hwnkhe oro tini borok bangyani mul karon wngkha oro khoroknwi leader, o rehabilitation camp ni khoroknwi leader no 50,000, 50,000 rang rwui pai borokno nogo sing sing achugwi tongkhai. Kintu chini thansa jotodin tongnai, rang chanai amtwi dophani borok rok kuno din jati borokno khoma khaiglak. Chini thansa se joy wngnai, rang chanai leader rok borok kuno din joy wngnai. Chwng sorkar thangkhe আমরা বলবো, আমরা যদি সরকার গঠন করি, ani o Bru takhuk bukhuk song demand ni kuno dorkar kwrwi, ani mokol bai nukkhe se demand wngya. Oro sika English medium school nango. English medium school ki dabi khaijaknai da? BJP sahab ne सबका साथ सबका विकास। मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, ब्रू लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng सबका samani सबका, ब्रू को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya. Bono chwng ma tisanai. Market shed ma rinai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai te. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Permanent drinking water. Nwngjakna twi si kwrwi kho hai te. 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai te. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sade, sorkarno chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibiwi de sorkar Tripura o. Oro landslide wngnai, ha kakhlainai, mo nok kosogwi thangnai hai te. Ahai khe de rehabilitation center ri borok. Joto chini birodhini neta MLA rok oro phai berai phainai. Sorkar aswkno chwngno ma kirinai. Sorkar bo chwngno khibiwi Tripura rajyo chalok maya. Jodi tini birodhi rok 3 din Tripura rajyo bondo khaikhai, montri porjonto gari kasujaknai hai ta phan chini bo tongo. Chwng thansani bising twi se abono mukabela ma khainai. Oro bwswk naithok demand khlaikha, games and sports, jersey rok sankha, football, carrom board ang chini borom gwnang Pathan Lal, Pathan mane tham tham MLA bono ma sanai. Nwng o nini MLA fund bai oro football, jersey, carrom board rok borok sanmani. Boro jur thangkhe 1 lakh taka rang khoroch wngnai. Chini o Khasmai parani chini takhuk tei bukhuk chwngno nwng. Football already jersey rok to amo khaijak. Good, bo already khlai paikha phung hai. Bo abo rwphaina nangnai hai te. Sound system, micro sound, drum set, Mizoram ni phainai rok ba. Mizo rok chwng hai kham tanya bo khe drum. Bo drum naio hai te. O drum set rok, omo dabi kotori hai te. Omo rok chwng tinango bebosta khlainai. Chini EM tongo, chini ADC bo tongo, chini MLA tongo. MLA ni phan bai bo chwng omorokno chwng chaitoknai khlainani. Separation of Gram Panchayat, Gram Panchayat ya. Separation of Village Committee. Gram Panchayat khai buini dophani se. Wansarokni chini Tipra, Bru, Debbarma, Riang omorokni khe Village Committee. Omo obossoi separate wngnai. Clarification document kwrwi ang thangnai, ang chithi sinai, ang chithi sinai as a leader of opposition. Amit Shah ji no chithi sinai, Pradhan Mantri Narendra Modi no ang chithi rinai, ang khwnang chithi sinai nok nuknai, ang tam chithi swi hai te. Tangwi omo ahai obostha wngnani borokni market shed kwrwi, drinking water kwrwi, kagoj ni nok tang rwbaikha. What is this? Omo video shoot khaijak, cameraman tongo, somosto oroni nok rokno video camera khlaidi, Delhi o video camera khlai ang rohornai hai. Yakari abo nai. Thansa ma tongnai, samung ma tangnai, khorang ma tisanai. O camp ni duijon borok 50,000 rang chawi BJP bai paijakma bai Bru thwiglak, Bru rokni bagwi somosto Tipra rok chwng bwchai chwng andolon agi bo khaikha, tabukbo chwng andolon khlainai. Oro Aadhaar card wngya. Ang DM no chithi rinai khwnano. Tangwi Aadhaar card wngya wngnai bongni. Tangwi bongni voter I card manya wngnai borok. ST certificate, citizenship. Omo somosto rwnani bagwi khwna I take action tomorrow. Khwna nang si abono ani kam hai te. Ang dukandar ya. I am not a shopkeeper. Ani kuno bebsa banijyo kwrwi. Dophani borokni samung tangnani bagwi se opposition ni leader hai se. Chini tei mungsa samung kwrwi. Norok oro ang tini phaiya hwnkhe ang onek sigla kamung hai. Tini phai mokol bai nukha, sikha, chini takhuk tei bukhuk song bwswk suffer khai oro ma tong. Tini omo nukha. Tei kaisa wngkha kutungni jora se tanglao. Kombol chumlai de mano mano. Oh, masingo se chumna kok le. O, hasingo chini Pathanlal Jamatia MLA sao. Bubagra ayuk lokthung, joto dopha ayuk lokthung, mo satung kutungo ayuk de lok manu bai de. Bwswk khe kutung omo. Belai kha thangsa kha ani bo. Belai tongthok kha norok bai malai. Communication tong de. Chini office tongo Agartala, Leader of Opposition. Please come with your grievances. Nongni tma tma problem rok tong. Phaidi, kok sabaidi. Chwng action naharnai hai. Nono kiriyang mano, bono kiriyang mano, Leader of Opposition tei MLA no sorkar ma kiriwo hai te. Abo sadharon borok ya hai. Police duty ri ma phai ble chwngno. Kebo de bwthar no hwnwi chwngno police rok obo chwngni beton rwba, sorkar beton rwui Animesh Debbarma no guard ri ma tongo. Ha? Abo kuno abo nangna sokya kok ya, belai nangmani kok abo. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song ang kwbang kok saliya. Ang lumjak se fever, high fever. Chini EM sao je Khasbai parao nono nasing laijak. Phai nuk phaimale satungo asuk laijak. Oro chwng phaiphinai, teibo kotor khlai chwng program khlainai, winter season o phainai, omo tabuk nogo tlangwi ta chum di, hai omo thwinai norok ta chum khai. Omo winter season o chumnani bagwi advance tini distribution khai kwlangmani sai. Teibo phainai oro. Belai belai hambai jotono. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Sal kisa swkango Tipra Motha bai TSP wngmani, Jampuijala ni senior salsa mung borokni logi o political khe Sridhar Debbarma tei Dinesh Debbarma. Tipra Motha yakarwi TSP kwtal songsawi Motha bai TSP jotono lukurokno tamo khe. Actually, thik tong abo, TSP party jotono sio, Tipraland State Party. Aphuru o party tongphuru bo INPT tongo. Ekdom kwcham party, TJS. 1967 simi party khaiwi choba khaimang khaimang, tini ADC tabuk je hwnjakmani abono choba khai tubhaikha. Hwnkhe omai kheno tongo, laibuma swijak, 1978 o election o bo kebo pass wng maya, charjon MLA wngwi phaimano chwng omo hai wngkha nugo, omo hai kwcham party. Aboni pore tini omo hai party power o phaimani pore TJS tai aphuru je party tongnai, abo bai milwi phaimani pore bo ulo o jorao Bijay Rangkhol tini chukti khai tinta seat tubhaikha. Hwnkhe bo party ni president onek bosor tongkha INPT party ni. Hwnkhe aphuru bo kintu TSP ulo phai ekta party wngkha IPFT ni kagwi. Hwnkhe nukjakha bebak party miliwi no ekta bubagra thansa hwnma jaga phai, jotono thansa ekta party wngkha Tipra Motha party. Aphuru TSP bo already wngkha thangkha, already Maharaj party already surrender phano hwnmano ba oro thangwi Maharaj bai miliwi ekta party khaikha, Tipra Motha party khaikha. INPT bo tabuk already merger wngwi Motha bai ekta party wng thangkha. Hwnkhe abo to uchit. Regional party tuga tuga wngkhe to lab kwrwi, chwng bai khe thansa wngmani hwnwi no sob somoi hai khe uansuklai tini bubagra thansa hinwi sawi. Aboni swkang joto borok chetok laikha thansa da wngman. Chwng jara tongnai bo jara iyo tongnai rok bo chetok laikha ekta party khailai hwnwi. Maya bubagra phaimani yagulo thansa wng laikha. Hwnkhe tini thansa wngwi already aphuru to je party ni president already tabuk Tipra Mothani MLA. Already Tipra Mothani certificate wngwi no bo tini vote bachai tini MLA wngjak. Hwnkhe tini bo se MLA tini Tipra Mothani, TSP ni party ni. Hwnkhe tabuk swngna muchungo TSP ni president ba sabo, abo se swngna muchungo. Hwnkhe je borok rok TSP hinwi dabi khe je Tipra Motha kwrwi khe hinwi sanai rok, bono sana muchungo, borok senior, bono onek respect ma rwo, borok onek kisu age rogo bo khai phaikha. Hwnkhe bono swngna muchungma kahai je borok TSP khaiphuru kwrwi, borok khe TSP ya. Je borok oro khoroknwi achukno nukha, khoroksa to borom gwnang senior wngkha Sidam Debbarma, ex EM, tei khoroksa borom gwnang Dinesh Debbarma. Borok TSP ni kuno party bai milsi kwrwi. Borok TSP tongphuru borok already Bubagra bai Congress khai tongo. To Maharaj Congress yakak phuru bo khoroksa bono to nus nukya. Khoroksa bo nukya hinwi saimanai se. Kwch kwrwi aswk NGO khaikha, last ekta party wngkha, Tipra Motha party declare khaikha, am pore khe ADC o chongmari o jeswk khe kosto khai je ma khaikha, election o ma lorikha. Abo to protek amchai borok saimano. Chini Pekajora Jomjogar hindi, Takarjala hindi, Amtol Golaghati hindi, tai kwbangma Mandai Pulinpur hindi. Jebe kosto khe Tipra Motha party no Maharaj no loge na hinwi leader wngthung, supporter wngthung, jebe kosto khe je porosito o kharwi budulaiwi kwplai khaikha. Aphuru kintu o masa leader rokno nuk nukjakya o jorao. O jorao bo kuno kwch kwrwi. Hingke bo bai khe Tipra Mothani wng thangkha. Hingke o aboni swkango bono Congress party khaimani nugo, TSP party aphuru tongo. Hingke bo bai khe buphuru TSP party wng thangkha. Hingke abono se swngna bo ang obak nangkha. Age si bo TSP party khaijak hingke to thik ase. Maharaj bai party, Maharaj ni party thang pore jekono karone wngwi bo ang kwrwi kha hinwi phainani. Kintu omo hai nus wngkhe bo o party ni borok ya hingke swngna bo chwngkhe sabo se president TSP party ni. Hingke bai hingke je borokno Maharaj senior hisabe kwbangma bokno post rwkha, kwbangma daityo rwjak. Hingke daityo rwma yagulo bo tini alongsa tamo wngwi thangjak saimanya. Kintu abono sana muchung kwbangma leader wngthung, wngthung. Actually, chwng oro thansa khaiwi permanent solution bai khe khaiman hinwi Bubagra nai tongma jagao chwng thansa khe bono logri tongo. Jeske phano Tiprasano ekta permanent solution khainani. O jaga tangwi atomsa khe party khe actually borok sak sakni hamkraini politics khainani bono saimanai se. Tini bono sanma muchungo public ekta kok ma sao ang onek kisu uansuk naimani. Tini Bubagra family yagulo nukjakha. Age rogo nukha chwng chwrai phuru ba student life hisabe chwng student organization hisabe chwng nangjak. Hingke ang pore directly political o involve wngkha. Aphuru nukha leader je jaga tongo public tongo. Leader party yakarwi anya thangkha, public bini loge loge thangwi o party o join khaio. Omo khe chwng nugwi phaio. Kintu tabuk nukmani leader no loge kintu public kwrwi. Leader loge kintu public tongya. Phiya ba public loge se leader ukolo ukolo khachigwi bong loge ma tongo, omo hai nugo. Abo tamni karon khe Bubagra ni karon nugo. Tangwi Bubagra public bai tongo. Bubagra, Bubagra wng uansukya. Bo uansugo ang bo khoroksa puila Tiprasa ekta jatini borok. Hingke ang pore se bo Bubagra hinwi prai no khnana. Hingke bo bini porjani bagwi se bo tini nije rang puisa swbaiwi sak hamya phano. Tini sak hamya no bo hamya hinyawi. Tini jebebe bo chini bagwi yang yang nok nuk tongnai, yang yang khachigwi bini onek rang paikha. Chini rang chwng party chalokmani chwngno rang chubamani, abo bebak Bubagra chubao. Hingke chwng bwswk khaimani, regional party khainai rok nijini kebo rang kwrwi, niji rang ma khaio. Hingke Bubagra jebebe niji rang bai party no chalogwi leader rokno rang rwui jebebe khai tongmani, abo sani bagwi Bubagrani hamkani bagwi ya. Bo Tiprasani hamkani bagwi permanent solution bai khe ri kalango. O jaga hakhe thango means abo actually Tiprasani hamkani na naiya hinwi omtwi leader rok saimano. Hingke kaisa kok wngna kwlaio public rok sob somoi naio. Sabo ekta dolo bisi tongmaya. Eko tamo karone kak. Tamo karone bo dolo bisi tongmaya. Abo se bui question khaio jara public, jara jonogon tongnai rok. Tangwi nwng bare bare ekta party tongmaya kagwi thang. Jotono thansa bai koyo nwng khe kakagwi thang. Mane nini mote nwng ya kheno kagwi thang. Goma hai, kintu abo uchit ya. Tabuk thansa wngma jora, thansa wngwi chwng choba khailaino, Bubagra loge laino. Permanent solution mankha khe abo, aphuru nwng tabo rajniti khainai, khaidi, bo Bubagra sai tongo. Bubagra to rajniti khaiya. Nokni bagwi se chwng khai tongmani, khai tongmani Bubagra sao. Abono omo hai rok uchit ya. Borok uchit, kaisa press conference khaiwi, je khaimani chaya wngkha, tini TSP already Tipra Motha thangwi join khaijak hwnkhe, chwng abono chaya wngkha hinwi gosiwi Bubagra kok sawi teisa party o no phaiwi samung khainani abo bongni uchit. Kintu public abono kintu khoma khai glak. Public kintu already bujikha, sajing saka, public logi se neta rok ukolok ukolok ma khachigo. Abo ulta. Agi public ni, public rok neta rok ukolok khachigo. Abono paltogwi tumnani abo Bubagra sara kebo hake tumaya. Bubagra public bai bini pordo bai tongya khe kintu tabo o culture tongkhamu. Neta ni ukolok public tongkhamu. Kintu public rok tamo nai, abo uansugwi se samung khaina dorkar leader rok. Leader uansukma baiya. Leader uansukma wngnai, kaham wngkha khe. Abo public bai kok sawi no bahai khe samung khainani abo naikolna nango. Abo belai khe chaya, boni uchit kalaio, abo chaya wngwi press conference khai teisa dolo phai samung khainani. Thansa tongdi, bubagrano logi ridi, permanent solution bagwi khainani. Movement khaiya hinwi sao. Movement kwrwini bagwi chup wngkha. Nwng khe tamo movement khaimanai? Nwng movement khaimai khe koidin bisingo nwng movement khai phungdi, ma mano ba? Maya. Tini bubagra jeswk masa movement khai tongo. Movement khaino tini bahai khe chini Tiprasani phiyoknani abo nai tongo. Abo belai khe chaya hai se. Hwnkhe jara omtwi uansuknai rok, public rok nokno belai khe sinijak, je borok nijini satok bai khainai public bini ukulok jibono tongla. Abo somoini sate sate no borok saimanai, suru press conference khainai, buino public no bibranto khai, abono chesta khainai, abo simi se mong nai kintu elaka thangwi meeting khainani kok sanani manglak. Tangwi elaka borok maya means, elaka kok sana mote borok maya means borok thang manglak. Hwnkhe sudu press conference khai hoirani khainani. Bahai khe mothano durbal khai bini success huidani adai khainani. Abo simi se nukjaknai. Abo belai chaya hai se. Abo kunu mungsa wnglak. Motha kintu abo bai kunu effect wngya. Motha abo kunu effect wngya. Tini sana muchung kwbangma borok, kwbangma borok tini motha o phaikha, join khaikha kwbangma leader rok. Kintu kwbangma leader no nukha, bini position maya kheno motha chaya hinwi thangma nugo. Kintu sana muchungo, jara leader phainani swkang bo ADC chongmari o kunu leader kwrwi, kunu block committee, kunu district committee, central committee kwrwi. Kintu aphuru kintu palwi bek thansa wngwi kintu Tipra Motha phai vote ri kwplai khaikha. Kwplai khaikha kintu aphuru se kwbangma leader phaikha, kwbangma post chongkha. Kintu abo sana muchungo tini norok jephano chesta khai naidi, kunu mungsa khaimaya, public tini thansa tongo bai. Ka thansa tongsa leader rok je hamya khaimani abo kunu somoi khaimanglak. Ka kwbangma leader rok sana muchungo ADC chongmari phuru je tongnai, aphuru motha already kwrak hai se. Kwrak wngwi tini ADC o prosason no yago tumano, yago naimano. Kwrak ya hwnkhe to tini o jaga o IPFT BJP borok kwplai wngwi tini borok chabak tongkhamu. Aphuru kintu motha rakha. Aboni pore kwbangma leader phaikha. Khe kuno ekta subidani bagwi, borok saksa subidani bagwi nijini saksa sana bagwi phaimani. Kintu abo borok maya hwnkhe no tamo wngkha hamya nani chesta mai khai. Kintu abo kunu somoi kajo nangla. Uansukdi nwng phainani swkang bo motha already strong, already ADC prosason no yago najak. Hwnkhe abo uansugwi abo rehai si. Tangkhe public nokno logi reglak. Abo uansukdi. Tini o press conference simi kha khe biman khainani tini omo hai tei sujuk kwrwi kha. Abo agini dino cholio. Tabuk dino omo hai khe choliya. Hwnkhe abono chwng party o kok sai tongo, bahai khe chini bwskango je chini Greater Tipraland jotono sai mano permanent solution, abo tei bahai khe movement khainani, bahai khe chini bubagrano logi rwi, bubagra jebhabe tini Delhi thangwi kwbangma bai kok sai, sai tongo je bahai khe chini dabino tubunani. Hwnkhe chwng bubagrano logi rwino chwng khainai, joto public no koinai bubagrano logi rwi tongdi, kwbangma borok kwbangma kok sanai press conference tei area to thanglak, nokno maya wngwi borok sai mano. Hwnkhe press conference khaimani khe bibada tangdi. Norok ekta jaga uansuk tongdi, bubagra tamo kok sa simi norok nasikdi. Bubagra je kok samani omo tei tong hwnwi ang joto lukurokno ang kobna muchungo. Aswk. Press meet ni salo je saka TSP ni, TSP party recognized registration party ni bai se Tipra Motha aphuru kwrwi kho. ADC haphango joto MDC rok TSP ni party ni kok bai choliya hwnkhe borokno notice rwjaknai, borokno TSP party ni kok bai choliya hwnkhe borokno action naharjaknai hinwi je samani. Aboni phirokmung le bahai? Actually, abo bibado kok no, abo public no ekta horeni khai bwkha swbainani abo se. Bwkha swbainani ekta kok se. TSP recognized party ya, abo registered party. Recognized party tabuk Tipra Motha wngkha 13 jon MLA. Abo jotono sio na baki recognize. Tini IPFT bo recognized party hinya hinwi sai mankha. Duijon MLA nango. Recognized party nango. Tini bongno bo ekjon MLA se bongno recognize kwrwi khani bongno sai mano. Bo next election o borok zero wng thangkhe bo tai recognize kwrwi kha registered party wngkha. Hingkhe TSP already recognized party, registered party. Aphuru ekta salaikha Tipra Motha kwtal party hingkhe TSP jehetu mili thangkha ba ekta bini registration bai no vote bachalai Tipra Motha ni already bachakha. Aphuru TSP ni phano joto Tipra Motha ni joto sai mano. Hingkhe Tipra Motha hinwi vote lai khaikha. Kintu nwng notice rimani khe notice rini aita bwswk tamo reaction phainai. Ri nai di, kok sawi kunu mungsa khaimaya khe abo kok ni kunu belok kwrwi. Nwng nai nai di chetogwi, nwng je nwng notice rwi tamo khaimanai. Notice rwi nwng kunu mungsa khaimaya khe, nwng no ulta swngjanai, nwng je notice rw, samani notice rwma phano tamo wngkha. Kunu mungsa khaimaya khe samni hamya wngnai image. Borok sak sak no, mane sak sak no borok wngo khaina manjaknani omohai kok sai tongo. Kunu mungsa wngya. Already tabuk Tipra Motha party, TSP party ni register bachak phano already tabuk Tipra Motha. Tabuk Tipra Motha no hwnwi saimano ADC o je MDC tongo, Tipra Motha ni MDC ni saimano. Kunu mungsa jese kok sadi, abo samung bai mil tongglak. Aswk. Puilano sadi kaham, chini media kiching songno, jara print media ba electronics media bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ja TSP wngwi chwng kaisa nokno nukmani. Abo hwnkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao chini Tripura hao phaimani pore je bo kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nokno koijao. Chwng muloto oro koyekta point no bo samano twino chwng sanai. Chwng puilano chini Bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amo haino chwng bobo khlaiya hinwi. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak. Ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tai ang o bodolni convener hisebe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, mane ticket ni issue twi hinwi. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani gana o tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik nok rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khamani kok. Norok media no bo saka, norok kokno bujokdi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated hinwi. Ao chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar gosu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi ja chwng nongkhorwi phaina tamni bagwi. Adote chwng nongkhormani hwnkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha o phaiwi chwng omo hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tongmungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hwnwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj, bo bai baksa chwng ek songe khlai phailaio tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khlai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borok gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub hwnkha khe Maharaj sio. Bo saimano. nwng yakarwi rwkha da hwnwi. Ang yakarwi rwkha. Birjit Sinha no telephone khlai kok, bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha nwng boro bachanai hwnwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang sakha, "Maharaj, ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya." Ang tumungno jodi ang bachanai hwnwi hwnkhe, Maharaj boro bacha khamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hwnwi. Kintu ang bono swngwi, bono sao, Sidam ni sacrifice kiya. Ang rwkhna bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe, ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, ma, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sidam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Ghat ni kok, ang bo sakhi tongo, Maharaj sakhi tongo, Maharaj tamo sa, ang abono saliya. Tamo khe abo belai no dukhojonok, ticket ni lube chwng omtwi khe kagwi phaio, mane jara ticket ni lub wngnai rok borok tini bachai pass wngkha na bwle. Kintu Sidam Debbarma tabuk kok saya kho, sap sanya kho. Bo sakha Mandai bai Takarjala bachanai hwnwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ririkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tamo narwkliya. Sidam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakhamu, "Maharaj, ang ano bo rwdi," hwnwi ang sakhamu. Bono swngdi, Maharaj no swngdi norok. Sujug mankhe swngdi. Sidam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hwnwi. Sa sakha hwnwi. Thangkha abo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan he party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hwnwi bo sao, swngwi sio democratic country o jotoni right tong. Phiyaba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlai. Maharaj, pogwi ta thangthwng. Sidam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang saimaya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni sing malaio Delhi o. A Delhi ni lama swnam ta phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha omo se, o uneducated borokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, bo bujiya. Yes, Sidam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated mano, illiterate mano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary wngkha. Ang nijebo General Secretary wngkha. O illiterate, o uneducated borok no tini andolon khainai, Roman script bai Kokborok tabuk wngya bo, haiphano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj, aborokno bujiman. O kok belaino dukhojonok. Bo sikhito Maharaj. Bebak ni swngmani bono. Kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nango. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon ek pura o kok sao ani bwkha thwk thwk nango. Maharaj, o pudri puisa kanai rokno salsa andolon khlainai ADC tubukha. O ADC sab tubu, o ADC ta MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jora twi boyos swngwi di bongma. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithago ang obono sana naio je Bo bo ticket maliya phung, Bijoy Rangkhol bo ticket maliya phung. Taile o baki ticket manai rok sabo rw, sabo rw bongno ticket? Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sabo ticket rw? Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw? Nwng le tangwi maya wngkha? Bijoy Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnaini malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe pogwi ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no pogwi ta thangthwng. Dinesh Debbarma no pogwi ta thangthwng. Congress bai khe tubui nai chwng bono o Tripura no, o Tiprasa rok no mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani. O jaga o tini jodi bo omtwi khe kok sakhe omo khubui dukhojonok. Ang tini bar bar rok kok sao. Tabukbo chwng Maharaj no hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kuno jaga kwrwi kha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tangwi abo ang tini abo kaisa proshno bono khlai. Kaje ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharaj no onurodh khlai. Ang last swrang jati no bang bono rwo. Maharaj no chwng tabuk jothesto sonman rwo. Ang tabuk bo rwo. Ani hamjakmani rwo. Ani adhikar tongo. Kintu kaisa proshno tongo. Paithago chwng tamo mankha? Bobo uansukthung chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchung to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok ni Dinesh Debbarma kisa kok sana bagwi suri. Hambai nangno, media bhairokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torofe goto 11 tarikh o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak, ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bo bai ani somporko, 1-2 bosor ya. Bini boyos se cherai kho, aphuru simi hamjakhai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nokno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi rinai o osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rinai bubagrano je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya. Dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Ko chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tamo khaikha? Chwng Congress o chini sonmanito post nwng sai khna rikha na. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi wng twi ama so. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hinwi nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Siddhant Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote o bachanaiya, MLA wngnani, MDC wngnaiya. Condition for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno Maharaja Pradyot Kishore no ei Poursoba theke tabuk bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Siddhant Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai swngkha chwng. Bo sao borok bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome je kono constituency o. Da sidam sacrifice khaikha ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaiya. Phiyaba ang Maharaja nwng phaiya jaga ang candidate list final khaiya. Songde Siddhant Debbarma oro uposthit nongni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiya sak ang final khaiya, nwng borok bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tamo hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boma songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha borok tongba, where is your constitution? Nini gothon tontro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikoni district? Nwng own self, you own self, the supremo of the Tipraland. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign rima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Rangkhol president tongnai. Hingke BK Rangkhol no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble. Nwng ba nwng se chairman wng kojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba. Executive body achugwi de bono president chongkha ba. Ar officially te khoroksa election commission thani khe tongkha te khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block bo swbai kwlangkha. Tipra Motha ni ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono, TSP ni affiliation no. Amtwi a affiliation bai no nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingke nwng without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o, last day, khana last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora, soi riri tei khoroksano, bo se president, Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khe sadi. Nini executive body khadi. District khadi. Oneke proshno khaio, ang comment rogo nugo. O rangni lubi, tei khoroksa boktita ri tongkha, rang machaya, baksa baksa kha rang chawi thangkha, are ang tam post tongkha, MDC na EM, na MLA. Kintu tini sikkito party, sikkito dolni je party, Tipra Motha Party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compare ta khaito. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke shuru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaito. Dustbin o kwlai chini somaj thuri wani hinwi se, nijini sakao kwlai hinwi se chwng hojom khai tongo, ta chole rithung. Ta chole rithung. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni affiliation no nwng bachao, governor no request khainai, o huge nini corruption chwng saibo manto. Jonogon ni proshno, aro tam kiri kha mano. Ar chwng rirak ni ahai da, rinai ble. Jonogon thani abe chwng jonogon ni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, yeah, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor no sakaya. Ang saimano, ADC anti-defection rule apply wngya. Abo bai aswk oba wngkha ta khaidi, bichoron ta khaidi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai chega, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule mai aswk chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubiya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chini nongni press media ni madhyam twi. Bubagra resign rida rikha ri riya. Nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ar nong thani kwrwi hinjakhai chwngno sandi chwng rinwng. Bubagra ang rajniti khailiya da hinkha hiya rajnitik sondas nahakhai hinwi sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaikha salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri. What is the reason behind of this potaka? Potaka photo. Tamo, tam karon? Abono mutu karidi media bai rwna chini onurodh. Nichoi aro rohoiso tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphailaiwi. Bike bokhokjagwi hospital o phailainai. Nwng khe aram ayas khainai, o Shillong ni o lake o thangwi room choklai tongnai, Goa o thangwi room choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo ki Tiprasa bagwi nwng kabo? Kap kha hwnkhe party phaidi, tongdi nwng tamni chairmanship yakha, ang Dinesh Debbarma se, vote ma bachaya hinwi TSP khaio. Ani issue to norok saiman tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyam twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi, norok se swngdi. Chwng osikkito jonogon, nongno elected khai rwkha sikkito rokno, sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompoti hisab sannai jonogon ekdin, TSP sannai jonogonni moddoti. Nini a humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hinwi Tripura o thom thom wngkha. Brihottor sartho twiwi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wng tongkha ba? Nwng waisa thango BJP o hinso sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tamo TSP ni convener bono se bubagra invite rikha ble, "मिठाई लेके आओ, हम तो government कर रहा हूँ।" What is this? Tamo bo? Tini to ang media bwswkang sai tong le, nimontron rikha bono. Are, 13 jon bai, how it possible? Da Sidam saka. Aboni khe sorkar o phainai, nwng naina ba hinso. Kubui no bachi sok nai kha ulo khai. Ha? Erpore khe chupchap. Land san tong aro khai. Delhi khe sanda ko aro sanda ya. Tamo bo? Tarpore mo bo khlai tongo. By election o khe tamo khe CPM ni pokkhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khai saka bubagra tamo hinwi, bo bo saka na. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nini thani ani proshno, Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma 11 tarikhe songkhoro. 11 tarik obdi koi hajar Tipra Motha yakarwi thangkha, borok bo da MLA ma bwsai wngwi thang, ang Maharaja Pradyut Kishore no ang khulumwi swngo, nwng aboni jobab ma rwnai, ya khe ba nwng khoma ma sannai. Tiprasa no duka ta rwdi, ar ta jolwi thong. Tok botom jora ang bung salia, samajik babe grini tong thanai. Chini jodi record jodi baidho khai khai picture soho, proof soho, sok thano. Tipra Motha to kebo hinlaiya, chwng order khaio, bubagrano bo dynasty, chwng si tuknai, ta Sidam bai ang, rank and file chwng resign rilai phailaiyo. Maharajano chwng chirokalno order ri thanai, tabo rinai, tobe chwng tei murkhono ta tongkhlari tong, murkho rok thani pocket o onek nongni wngkha tongo. Ya khai ang o hai murkhono nini party bumung ta sidi hingla khamu. Nini bumung nini party o ang bumung ta sidi swngdi. Ang oro phaiya jor khai nwng tubo Sidam Debbarma chwng ticket khainai ang bagwi. O lubi MLA bwsani bagwi kotor chana bagwi kotor chanai tongna bla. Koita case tabuk chini Tiprasa youth rokni bongni against o ma thulaiya bo tongo. Nok soklaio. Ja, ang kok kwbang salia. Ang kebni bekti akros kebo bai ani kwrwi bekti akromon ya. Chini lokho Tiprasa rokno butua ta wngjak bai sitong nokni madhyam twi khobor rina muchungo. Chwng most welcome chini TSP brihottor andolon khainai, je maya sak, jesa phano government tongthong, Government of India o central o, chwng bongni darosto wngnai, ar tei ekta kok sakha, itna asan nahi hai, chwng abo saimano Maharaja no belai thanks, bini obhiggota wngkha ei 18-19 maso, bini obhiggota wngkha, party karna itna asan nahi hai, hum bhi 18 saal ka baad Sixth Schedule mila ho, itna asan nahi hai, hum log ka malum hai. Chwng aphuru Maharaja Pradyut Kishore no chanda sanwi Sixth Schedule tubiya, Roman script bai Kokborok ma sanai hinwi. Tini TSF ni netritwo ang bo division o bo tongkha, Central Executive o bo phaikha TSF ni. Chwng rignai borok kandi, tabuk rignai tei risa totra phanlaiwi ayuk lokthung hinlai tongo. Kebo ayuk lokthung hinna nangya, lorai andolon ma khainai, abo se sao. Chwngbo asanya sio. Bubagra se sable khanan manana 27 tarik mil jayega, 2 mahina intezar karo, interlocutor milega. Obtwi hai andolon chwng khaiya ko. Jak, ang bubagra jodi chini kunu chaya chukya nuk tong hakai bo clearance ri thong. Bini oro prarthi mannani bagwi Congress o tongphuru bo mankha. Mo to ang bai songe songe hinjago. Ta sida sacrifice khainani. Kebo muchung tongkhai bachapai thung. Approve. Takbo proman tongna bini sina. Dinesh no kobote. Bubagrano swngdi, Dinesh no nwng koibar telephone khaikha, Pradyot bachagna hinwi swngdi. Ei Bidhan Sabha o nwng Maharaja se sable, you get ready. Even ano bachagna in charge se duita district ni in charge rikha. Nini mote nwng khaidi hinwi. Tamo abo, tamo abo moron kale kok kobor sai tongkha ba. Jai hok, belai hambai, ang joto jonogon thani ani chaya chukya tongkha khai, khoma khai tong, ang kok chaya tongkhai, chwng kintu kok hwijak jak sai maya. Tobe bortomano Tipra Motha kwrwi kha. Oghushito Supremo uklogo tongo, front o committee kwrwi, bongni president tongo duijon, party ni body kwrwi kha, agi khai block phan tongmani block bo kwrwi kha, executive body kwrwi, TSP, chwng aboni bagwi launch khainani baidhyo wngkha, chwng oro ahban khainai jotono. O ahban narwgwino nongni madhyam twi nongno belai khe hambai janogwi ani kok oro pai. Lai thangjak 11 tarik salmari o norok je ADC ni MDC EM rokno TSP ni phaising twi borok to TSP ni register bai se election contest borok khe. TSP ni norok buphuru notice rwnai. Na, somoi wngkhe nukgana norok notice rimani. Chwng sunirdisto date le nongno rimaya. Tobe jehetu media twi chwng saka 11 tarik, tini bo sao chwng bongno notice rinai, as well as His Excellency Governor no bo chwng abedon khainai. TSP will not be liable for their corruption. Abo chwng huge porimane corruption hinwi khnakha, abo inquiry khaitong, chwng bongno TSP o kwrwi kha hinwi phano chwng notice rinai. Jodi borok willingly oro phaikhe phaitong, kintu corrupted no khai chwng nahaya. TSP khorok bai bai party khaitong. Chwng corrupted rokno nahaya. Bongni proper inquiry dorkar, abo jonosartho bepar, Tiprasani thwi bai, thwini andolon bai ei ADC khomotao phaimani, abo ekdin ya 18 bosor loraini pore, obono rukhina bagwi 1980 o danga wngkha. O danga o tini jotono polatok, angbo polatok, chwng joto se phataro rogo ma thangbaikha, chini maximum leader rok aphuru arrest wngbaikha, jail o ma thangkha, ang niji muitu tongo. Even 93 jora twi se mini danga, ang aro relief camp rok ma khaikha, tini NC sir chwng thwijak baikha, borok thangwi chubai baikha. Aphuru je lorai khainai ADC ni, aro o ba chini senior hisabe Honorable Chairman Da Jagadish masano oro tongo senior hisabe. Te to kwrwi ble, kok tamo ADC ni morjada no bujinai. Animesh bo to ekta oil company o chakri khai tongma se yakarwi phaio. Bo TSF ni andolon no bo saini emon to ani poro khainai ang bai to mo somo sai, oro to mo bo general secretary to borok saini to bongno logi rikha. Ang le rima nukya kho. Dophani bagwi Sixth Schedule o Kokborok o bongno nukya kho. Hambai. तो छोड़ के TSP पे ज्वाइन किया है। बोल रहा है कि तिपरा मोथा में अभी कोई डिसिप्लिन नहीं रहा, आइडियोलॉजी नहीं रहा, बिना ड्राइवर का गाड़ी है। क्या बोलना चाहेंगे बाबा इस बारे में? नहीं, सबको अधिकार है नया पार्टी ज्वाइन करने का। मैं उनका भी, डेमोक्रेसी में सबको राइट है, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है, दिनेश देवबर्मा और श्रीधाम देवबर्मा असेंबली के टाइम तिपरा मोथा, क्योंकि दिनेश को टिकट नहीं मिला था रामचंद्र घाट से, तो वो नाराज़ होकर उसी टाइम से तिपरा मोथा में नहीं था। मतलब शुरुआत से ही दिल में खिट था? नहीं, उनको टिकट नहीं मिला था। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला था। हाँ, बोलो। लेकिन हम लोग का फाइट टिकट के लिए नहीं है। हम लोग का फाइट सीपीएम का आइडियोलॉजी नहीं है, बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है। हम लोगों का जो फाइट है वो तिपरा लैंड का आइडियोलॉजी है, जो हमको हमारा अधिकार देगा वो आइडियोलॉजी है। ये मूवमेंट है। अगर हिंदुस्तान का आज़ादी भी जब हुआ था तब उसमें आइडियोलॉजी नहीं था, फ्रीडम था। हम लोग फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं। जिनको पॉलिटिक्स करना है उनको पॉलिटिक्स करने दीजिए। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला, विजय रांखन को भी नहीं मिला। टिकट नहीं मिलने से अगर आप लोग चले जाएंगे तो ठीक है, लेकिन उनका अधिकार है। मैं दिनेश के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगा। श्रीधाम को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, कांग्रेस में हमारे संग थे। I wish them all the best and I hope that वो भी, पार्टी शुरू करना आसान, पार्टी में पैसा खर्च करके, मेहनत करके काम करना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। लेकिन I wish them the best. I hope they also keep on fighting for Tipraland. अच्छा, Bubagra कुछ और नेक्स्ट टाइम उनको भी बोलिए कि अमित शाह से, नरेंद्र मोदी से दिल्ली में जाकर अपॉइंटमेंट लेने के लिए। इतना आसान नहीं होता है ऑपोजिशन में बैठकर अपने लोगों के लिए बिना कॉम्प्रोमाइज करके फाइट करना। कुछ लोगों का ये भी मानना है, ये भी कहना है कि 2023 तिपरा मोथा का लास्ट फाइट है, तो 2023 खत्म हो गया, तिपरा मोथा का लास्ट फाइट भी खत्म हो गया। क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में? तिपरा मोथा इम्पोर्टेंट नहीं है, तिपरासा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर हम तिपरा मोथा पार्टी को अपने जाति से सामने रखेंगे तो तिपरा मोथा हो या आईपीएफटी हो या कोई भी पार्टी हो, नहीं चलेगा। First keep your community in front and then talk. और हमारा लास्ट फाइट तब तक रहेगा जब तक मेरे अंदर जान है। इतना जल्दी मैं हारने वाला नहीं हूँ। महाराज, वो बोला था, वो जो टीएसपी का कैंडिडेट हुआ था, वो उसका रिजेंट में देखो, अनएजुकेटेड लोग से ज़्यादा डिबेट करने का दरकार नहीं है। आप हमारा, ये बहुत अनएजुकेटेड बात है, इसमें आप लोग इम्पोर्टेंस मत दो। आप सिर्फ ये एक चीज़ इम्पोर्टेंस दो, आप लोग मीडिया है, कॉकबरॉक मीडिया है, तिपरासा लोग है, हम लोगों को पॉलिटिक्स में नहीं जाना है, हम लोगों को अपना अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लोगों को राजनीति कम और अपने लोगों के लिए दिल्ली में एक आवाज़ में बात करना है। अलग अलग आवाज़ में बात करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। पहले से हम लोग का दुश्मन बहुत है, तो अपने घर में आग लगाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ मिलेगा, आपको इंडिविजुअली कुछ मिल सकता है, कम्युनिटी को क्या मिलेगा? Thank you. Siko chwng tini nong local MLA Sanjay Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nongo camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak, thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulchio. Obo tongmung de? Oboni bagwi chwng pal bwchaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhe, siyal borok rok, siyal hwnkhe norok buji, ang siya nischoi buji, bujio. Khoroknwi siyal o camp ni wansa rok ni thani rang chawi oro leader of opposition, MLA, EM rok phainai, norokni dukho kosto no chwng swi tlangnai, Delhi o janoknai, Rajya Sarkar no janoknai, DM no pressure create khlainai, a kok simano se 50,000 rang chawi a meeting o kebo nongkhor manglak hinwi sao. Ang tini mo norok omono groin gwnang phano gwnai chapa goron gwnang Tripura rok, Debbarma rok chwng abono goron gwnang no hai cha. Mo goron gwnang parao bwchai sao amtwi siyal rokno agami din jachai khai chwng phiyok ya hai cha, siyal rok borok khar tong chwng nainai. Ani borok oro 9 mas ni rang mannani kok 3 mas se rang mankoi. Borokni bank account o tabukbo rang habya. Loan naharmani, loan naharna thang hwnkhe 5,000, 10,000 khai rang rwi loan naharwi ma tongo. Aro khai nwng camp in charge, nwng thangwi montri rok bai kok salai manliya. Ar ani borok satokjak tongmani sakao bwchaui 50,000 rang bai a siyal rok paijagwi tongo hai khe. Omo Mizoram ya, a borok chwng sana muchungo omo Mizoram ya, omo Tripura. Oro Riyang tongo, Debbarma tongo, Tripura tongo. Pal mili se chwng Tipra rok songram khaiwi Mizoram ni phainai bru rokno chwng oro settlement Maharaj ni leadership o chwng oro narwknai. Sabo borok ahai khe 50,000 bai phaljaknai. Tini chwng oro phaikha. Khwnani bisingo Oro drinking water ni tangwi wngya, o nok rok tangmani, o nok rok 10 bochor, 20 bochor chwng oro tongmaya. The quality of houses are not good. Omono twiwi Bharat borshoni Union Home Minister Amit Shah ji no ang byaktigoto bhabe telephone o bo kok sanai, chithi bo swinai, central ekta team riwi oro je chini Bru rehabilitation rijakmani rang chai oro rehabilitation thik moto wngya, ang Delhi o complain rinai, khwnan rinai ang. Tangya siyal rok montri twi phaimaliya borok. Oro chini meeting o phaikai tam maya sanai borok. Ration man glak, nong bank o rang hap glak. Chwng phaimani pore se nong bank account o rang hapnai norok nuknai hai. Rang kasunai sabo, chwng de kasui toni rang. Rang kasunai rok, o siyal tei siyalni mohajon rok, borok soro rang kasuwi chini borok rang luti chai tong hai. Bini bagwi mokol bai nainani bagwi chini borom gwnang je EM Dolly Reang ni leadership o chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nong o camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak. Thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulsio. Omo tongmung de, omoni bagwi chwng pal bwsaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhai, montri porjonto lama twi him manglak, gari kai thang manglak. A thansa no se chwng proyog khai chini takhuk tei bukhuk chwng oro satokjagwi tongmani, chwng omono khorang nai achaknai. Chwng oro kuno mwsana bagwi phaiya, rwchapna bagwi phaiya, mai chanani bagwi phaiya, chuakna bagwi chwng oro phaiya. Chini takhuk tei bukhuk chwng satokjagwi tongmani o kokno chwng kendriyo sorkarni nojoro tubunani bagwi se tini oro berai phaio chwng. Aro siyal rokni kok bai agami din ta choli da hai se. A siyal rok logi Tiprasa rok kwrwi. Ar nong logi Tiprasa rok tongo. 14 lokho Tiprasa chwng norok bai bwchai tongo hai. Maharaj kwrwi khe boroni oro rehabilitation wngkhamu. Mizo rokni nogo thangwi norok tini khi hugwi ma tongkhamu hai. Riyang wngwi, Bru wngwi, bumung pharlai malailiya chini kok bai. Laldingliana, Langsingliana, pharlai ma tongkhai te. Epe tu, epe tu sirakliya, A simi se ma sibo. Meska, meska simaliya, M simi se ma siyo. Huijagwi jibon. Oro bo hai hai khe satokjaknani bui bai. Chwng abo rigla hai te. Norok Tipra Motha bai himde, Tipra Motha dophani bagwi Bruno khibwi dopha wngya, Tripurano khibwi dopha wngya, 19 ta chini tribe no twi no Tiprasa dopha chwng thansa khai chwng movement khainai, ebong nong manthaino chwng adai khainani chesta khainai. Kwbang kok ang sayang kok sakai, tini oro sipai rokbo mai masa kok sala tino, ulo da gula guling nai no mai kok hijagi. Kok kwrwngni age kwchang tongphuru no mo blanket phai bak yarok borok mannai, arani kaisa onurudh tongnai, twlangwi omono tini horo ta chumdi hai, tini khe thwinai. Ahin se kutungni jora, omo chumlai baksa hinai bwlai, kamchwlwi kwtal, kombol kwtal khe chum nai khe muchungo, khobordar, kombol rok ta chumlai de. Belai belai hambai, jotto chini takhuk tei bukhuk chwngno norok bai chwng tongo. Norok bo chwng bai tongdi, ahai khlai se chini manthaino chwng adai ma khlainai. Belai belai hambai, Tipra dopha iklok tlok thung, Bubagra iklok thung. Permanent drinking water, nwngjakna twi si kwrwi kho hai se, 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wanadi, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sadi, Sorkar no chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibi de sorkar Tripura o. और बीजेपी साहब ने सबका साथ सबका विकास, मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, ब्रू लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng सबका samani सबका, ब्रू को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya. Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rwnai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai se. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Norokno nugwi aswk kha srango. Ang hasingo chini Osiram MLA rok EM boktobbo rimani, speech rimani belai nangjak khe. Mizoram ni chini takhuk song jokhon satok jago, ang nije ang chhatro aphuru hai, ang student se. Emon khe Mizo student rok bai ma nanglaio. Tangwi norok chini Reang rokno satoknani nang hai. 25 years swkango chakri mandrok a jora, I just joined my job. Aro bo Mizo rokno nukhai chini Bru takhuk tei bukhuk songni kokno ma tisao. Why do you torture them? Mizuni sotru to Bru rok ya ble. Chwng kuno somoi se Mizo rokni sotru ya. Hai phano satok pitok wngmani bisingtwi Tripura sok paikha. Jokhon dabi kakha je Bru rokno Tripura o settlement ma rwnai, chwng joto khorang yachak laikha. Norok o kok pogwi ta thangdi. Mizoram o bo, Mizo mane to Lusai simiya. Mizo mane Sailu simiya. Mizo mane Hmar simiya. Mizo mane Lai rok borok simiya. Joto pal mili se kaisa Mizo hai. Oro bahaino Debbarma tongnai, Jamatia tongnai, Reang tongnai, Bru tongnai, chwng pal mili jotono chwng Tipra, chwng Tiprasa. Tini oro je obostha chwng nukha, nok rok, o nok nang nahari wansukha hai te. Omo 5 bosor tikinai nok de bai te. Omo kagoj bai swnammani nok hai se ble. Thajingo nokbar phai Doli Reang boktita rimani, mo moncho dorkli ri boktita rikha nokbar phai khe hai. Wa bokhorogo klai khai chwng se dukhu mankha mo nai. Omo haino norokni nok, mo nok 10 bosor tong maya, oro 20 years tongwi maya. Chini khoroksa takhuk o camp ni bo kok narak phuru bo saka je o bwswk hectare o 300 poribar, 400 poribar tongnani bwsa bwtwi kaijaknai, sukthai rok phainai, hamjwk phainai, boro tongnai chwng hai. Ar ration bondo wngkhe tamo chanai, ang kha bo bwswk wansuk bai. Tongma to buphang saka thingklai phano thwi mano. Tok rok bo thu hai se. Kintu chamale boron phainai hai se. Jaga se kwrwi chini. Bini bagwi chwng tini pal mili phaio tamni bagwi. Chini Bru takhuk tei bukhuk song mo Khasmai parao simiya. Joto jaga rehabilitation rijakna jaga sufficient land borokno ma rwnai, ha ma rwnai borokno. Hwnkhe se borok thangwi tong mannai. Abo dabi tisanani bagwi se sanyawi kebo manya ha saka hai se. Demand khlaiwi kebo manya hai se. Demand ma khlainai se. Bini bagwi onek borok o thajingo chini borom gwnang EM samani Kaubru bai Kokborokno twiwi Bidhan Sabha o kok banglai phuru ang swngmani se abo. Kaubruno chalu khlai di hinwi onek bochor age file move wngkha. A file tangwi bondo wngkha gaikha. A file no naharwi poriwi ang nukha aro hai se. Bru rokni desh boro, Bru rokni rajyo boro, ekta rajyo o Tipra rokni koita bwsang man, ahai khlai a file no bondo khlaijak khe. Bono ang clarification sankha Mukhyamantri ni thani, CM ni thani, je o file bondo wng thangmani, aborok le nwng aboni saka kae nwng rima nai diba omo Kaubru no. Omono twi rajniti ta thwngni, politics ta khlai dai. Kaubru phwrwngkani tamo problem tong hai? Jamatia kok phwrwngkani tamo problem tong? Mungsa problem kwrwi. Chini Tipra rok bagwi common kaisa language Kokborok, abo chwng porenai. Haibo Kaubru bo porenai, Tripurani bo porenai, chwng jotono jani jani koklamno nogo samani chwng pori mankhe teibo kaham hai. Abo to ang birud khaiya. Omono politics thwngna bagwi Tripura Bidhan Sabha borok kaisa calling attention tubu khai. Ani proshno BJP rokno, norokni sorkar, norok Kaubru no chalu khaina khe Bidhan Sabha phano sana nangya haite. Norok notice riwi Kaubru phwrwngma kamo. Kintu Kaubru rinani borokni main uddesho ya haite. Borokni aim tamo, Bru rokno twi rajniti thwngnani, politics thwngnani. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai. Makraio, Dolly Reang, Mokrai. Chini EM Dolly Reang tongo hai se. Mokraio jokhon Omorpurni wansarokni bikhi tlangwi Mokraio sarni factory khaina naikha, aphuru sabo thangwi bwchaikha, aphuru Animesh Debbarma thangkha, Dolly Reang thangkha. Ati Jamatia hai bwrwi rok phai aro andolon khai bai khai te. Reang ba Bru simi andolon khai ya ne. Chini andolon ni chape tini aro a bikhi factory no abo chini Bru rok 300 poribar borok uchched wngna tongmani, displace wngna tongmani chwng abono kasui ri mankhai. Bono thansa hai. Boro tong a Bru leader rok aphuru boro tong. Sorkarni Bru montri, sorkarni Bru MLA rok boro huijagwi tong. Nwng aphuru kasubai manliya. Tabuk oro Maharaj chukti khlaiwi agreement khlai oro rehabilitation camp khlai phuru khe oro tini borok bangyani mul karon wngkha oro khoroknwi leader, o rehabilitation camp ni khoroknwi leader no 50,000, 50,000 rang rwui pai borokno nogo sing sing achugwi tongkhai. Kintu chini thansa jotodin tongnai, rang chanai amtwi dophani borok rok kuno din jati borokno khoma khaiglak, chini thansa se joy wngnai, rang chanai leader rok borok kuno din joy wngnai. Chwng sorkar thangkhe আমরা বলবো, আমরা যদি সরকার গঠন করি, ani o Bru takhuk bukhuk song demand ni kuno dorkar kwrwi, ani mokol bai nukkhai se demand wngya. Oro sika English medium school nango. English medium school ki dabi khaijaknai da? BJP साहब ने सबका साथ सबका विकास, मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, ब्रू लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng सबका samani सबका, ब्रू को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya? Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rwnai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai se. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Permanent drinking water. Nwngjakna twi si kwrwi kho hai se. 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sadi, sorkarno chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibi de sorkar Tripura o. Oro landslide wngnai, ha kaklainai, mo nok kosogwi thangnai hai se. Ahai khe de rehabilitation center ri borok. Joto chini birodhini neta MLA rok oro phai berai phainai. Sorkar aswkno chwngno ma kirinai. Sorkar bo chwngno khibiwi Tripura rajyo chalok maya. Jodi tini birodhi rok 3 din Tripura rajyo bondo khaikhai, montri porjonto gari kasujaknai hai ta phan chini bo tongnai. Chwng thansani bisingtwi se abono mukabela ma khainai. Oro bwswk naithok demand khlaikha, games and sports, jersey rok sankha, football, carrom board ang chini borom gwnang Pathan Lal, Pathan mane tham tham MLA bono ma sanai. Nwng o nini MLA fund bai oro football, jersey, carrom board rok borok sanmani. Boro jur thangkhe 1 lakh taka rang khoroch wngnai. Chini o Khasmai parani chini takhuk tei bukhuk chwngno nwng. Football already jersey rok to amo khaijak. Good, bo already khlai paikha phung hai. Bono abo rwphaina nangnai hai. Sound system, micro sound, drum set, Mizoram ni phainai rok ba. Mizo rok chwng hai kham tanya bo khe drum. Abo drum naio hai se. O drum set rok, omo dabi kotori hai se. Omo rok chwng tinango bebosta khlainai. Chini EM tongo, chini ADC bo tongo, chini MLA tongo. MLA ni phan bai bo chwng omorono chwng chai tongnai khlainani. Separation of Gram Panchayat, Gram Panchayat ya. Separation of Village Committee. Gram Panchayat khai buini dophani se. Wansarokni chini Tipra, Bru, Debbarma, Riang omorokni khe village committee. Omo oboshyoi separate wngnai. Clarification document kwrwi ang thangnai, ang chithi sinai, ang chithi sinai as a leader of opposition. Amit Shah jino chithi sinai, Pradhan Mantri Narendra Modi no ang chithi rinai, ang khwnang chithi sinai nok nuknai, ang tam chithi swi hai te. Tangwi omo ahai obostha wngnai borokni market shed kwrwi, drinking water kwrwi, kagoj ni nok tang rwbaikha. What is this? Omo video shoot khaijak, cameraman tongo, somosto oroni nok rokno video camera khlaidi, Delhi o video camera khlai ang rohornai hai. Yaga de rohornai. Thansa ma tongnai, samung ma tangnai, khorang ma tisanai. O camp ni duijon borok 50,000 rang chawi BJP bai paijakma bai Bru thwiglak, Bru rokni bagwi somosto Tipra rok chwng bwchai chwng andolon agibo khaikha, tabukbo chwng andolon khlainai. Tortawan oro Aadhaar card wngya. Ang DM no chithi rinai khwna noi. Tangwi Aadhaar card wngya wngnai bongni. Tangwi bongni voter I card manya wngnai borok. ST certificate, citizenship. Omo somosto rwnani bagwi khwna ang I take action tomorrow. Khwna nang sini abono ani kam hai te. Ang dukandar ya. I am not a shopkeeper. Ani kuno bebsa banijyo kwrwi. Dophani borokni samung tangnani bagwi se opposition ni leader hai se. Chini tei mungsa samung kwrwi. Norok oro ang tini phaiya hwnkhe ang onek sigla kamung hai. Tini phai mokol bai nukha, sikha, chini takhuk tei bukhuk song bwswk suffer khai oro ma tong. Tini omo nukha. Tei kaisa wngkha kutungni jora se tanglao. Kombol chumlai de mano mano. Oh, masingo se chumna kok le. O, thasingo chini Pathanlal Jamatia MLA sao. Bubagra ayuk lokthung. Joto dopha ayuk lokthung. Mo satung kutungo ayuk de lok mano bai de. Bwswk khe kutung omo. Belai kha thangsa kha ani bo. Belai tongthok kha norok bai malai. Communication tong de. Chini office tongo Agartala, leader of opposition. Please come with your grievances. Nongni tma tma problem rok tong. Phaidi, kok sapaidi. Chwng action naharnai hai. Nono kiriyang mano, bono kiriyang mano, leader of opposition tei MLA no sorkar ma kiriwo hai te. Abo sadharon borok ya hai. Police duty ri ma phai ble chwngno. Kebo de bwthar no hwnwi chwngno police rok obo chwngno beton rwba, sorkar beton rwui Animesh Debbarma no guard ri ma tongo. Ha? Abo kuno abo Nangya sogya kok ya, belai nangmani kok abo. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song ang kwbang kok saliya. Ang lumjak se fever, high fever. Chini EM sao je Khasbai parao nono nasing laijak. Phai nuk phaimale satungo asuk laijak. Oro chwng phaiphinai, teibo kotor khlai chwng program khlainai. Winter season o phainai, omo tabuk nogo tlangwi ta chumdi, hai tomo thwinai norok ta chumkhai. Omo winter season o chumnani bagwi advance tini distribution khai tlangmani sai. Teibo phainai oro. Belai belai hambai jotono. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Sal kisa swkango Tipra Motha bai TSP wngmani, Jampuijala ni senior salsa mung horni logi o political khe Sridhar Debbarma tei Dinesh Debbarma. Tipra Motha yakarwi TSP kwtal songsawi Motha bai TSP kaisa jotono lukurokno. Tamo khe bo. Actually, thik tong abo, TSP party jotono sio, Tipraland State Party. Aphuru o party tongphuru bo INPT tongo. Ekdom kwcham party, TJS. 1967 simi party khaiwi choba khaimang khaimang tini ADC tabuk je hwnjakmani abono choba khai tubhaikha. Hwnkhe omai kheno tongo, laibuma swijak, 1978 o election o bo kebo pass wng maya, charjon MLA wngwi phaimano chwng omo hai wngkha nukgo, omo hai kwcham party. Aboni pore tini omo hai party power o phaima pore TJS tai aphuru je party tongnai, abai milwi phaima pore bo ulo o jora o Bijay Rangkhol tini chukti khai tinta seat tubhaikha. Hwnkhe bobo party ni president onek bosor tongkha INPT party ni. Hwnkhe aphuru bo kintu TSP ulo phai ekta party wngkha IPFT ni kagwi. Hwnkhe nukjakha bebak party miliwi no ekta bubagra thansa hwnma jaga phai, jotono thansa ekta party wngkha Tipra Motha party. Aphuru TSP bo already wngkha thangkha, already Maharaj party already surrender phano hwnmano ba oro thangwi Maharaj bai miliwi ekta party khaikha, Tipra Motha party khaikha. INPT bo tabuk already merger wngwi Motha bai ekta party wng thangkha. Hwnkhe abo to usit. Regional party tuga tuga wngkhe to lab kwrwi, chwng bai khe thansa wngman hwnwi no sob somoi hai khe uansuk lai tini bubagra thansa hinwi sawi. Aboni swkang joto borok chetok laikha thansa da wngman. Chwng jara tongnai bo, jara yo tongnai rok bo chetok laikha ekta party khailai hwnwi. Maya, bubagra phaimani yagulo thansa wng laikha. Hwnkhe tini thansa wngwi already aphuru to je party ni president, already tabuk Tipra Motha ni MLA. Already Tipra Motha ni certificate wngwi no bo tini vote bachai tini MLA wngjak. Hwnkhe tini bo se MLA, tini Tipra Motha ni, TSP ni party ni. Hwnkhe tabuk swngna muchungo TSP ni president ba sabo, abo se swngna muchungo. Hwnkhe je borok rok TSP hinwi dabi khe je Tipra Motha kwrwi khe hinwi sanai rok, borok sana muchungo, borok senior, borokno onek respect ma rwo, borok onek kisu age rogo bo khai phaikha. Hwnkhe borokno swngna muchungma kahai je borok TSP khaiphuru kwrwi, borok khe TSP ya. Je borok oro khoroknwi achukno nukha, khoroksa to borom gwnang senior wngkha Sidam Debbarma, ex EM, tei khoroksa borom gwnang Dinesh Debbarma. Borok TSP ni kuno party bai milsi kwrwi. Borok TSP tongphuru borok already bubagra bai Congress khai tongo. To Maharaj Congress yakak phuru bo khoroksa bono to nus nukya. Khoroksa bo nukya hinwi saimanai se. Kwch kwrwi aswk NGO khaikha, last ekta party wngkha, Tipra Motha party declare khaikha, am pore khe ADC o chongmari o jeswk khe kosto khai je ma khaikha, election o ma lorikha, abo to protek amchai borok saimano. Chini Pekajora Jomjogar hindi, Takarjala hindi, Amtol Golaghati hindi, tai kwbangma Mandai Pulinpur hindi. Jebe kosto khe Tipra Motha party no Maharaj no loge na hinwi leader wngwi chwng supporter wng chwng, jebe kosto khe je porosito o kharwi budulaiwi kwplai khaikha. Aphuru kintu o masa leader rokno nuk nukjakya o jorao. O jorao bo kuno kwch kwrwi. Hwnkhe bo bai khe Tipra Motha ni wng thangkha. Aboni swkango bono Congress party khaimani nugo, TSP party aphuru tongo. Hwnkhe bo bahai khe buphuru TSP party wng thaka. Abono se swngna bo ang obak nangkha. Age si borok TSP party khaijak hwnkhe to thik ase. Maharaj bai party, Maharaj ni party thang pore jekono karone wngwi bo ang kwrwi khani phainani. Kintu omo hai news wngkhe bo o party ni borok ya hwnkhe swngna bo sabo se president TSP party ni. Hwnkhe abai hwnkhe je borokno Maharaj senior hisabe kwbangma bongno post rwkha, kwbangma daityo rwjak. Hwnkhe daityo rwma yagulo bo tini alongsa tamo wngwi thangjak saimanya. Kintu abono sana muchung kwbangma leader wngthung, wngthung. Actually, chwng oro thansa khaiwi permanent solution bai khe khaiman hwnwi bubagra nai tongma jagao chwng thansa khe bono logri tongo. Jeske phano Tiprasano ekta permanent solution khainani. O jaga tangwi atomsa khe party khe actually borok sak sakni hamkraini politics khainani bono saiman nai se. Tini bono sanma soko public ekta kok ma sao ang onek kisu uansuk naimani. Tini bubagra family yagulo nukjakha. Age rogo nukha chwng chwrai phuru ba student life hisabe chwng student organization hisabe chwng nangjak. Hwnkhe ang pore directly political o involve wngkha. Aphuru nukha leader je jaga tongo public tongo. Leader party yakarwi anya thangkha, public bini loge loge thangwi o party o join khaio. Omo khe chwng nugwi phaio. Kintu tabuk nukmani leader no loge kintu public kwrwi. Leader loge kintu public tongya. Phiya ba public loge se leader ukolo ukolo khachigwi bong loge ma tongo, omo hai nugo. Abo tamoni karon khe bubagrani karon nugo. Tangwi bubagra public bai tongo. Bubagra, bubagra wng uansukya. Bo uansugo ang bo khoroksa puila Tiprasa ekta jatini borok. Hwnkhe ang pore se bo bubagra hinwi prai no khwnana. Hwnkhe bo bini porjani bagwi se bo tini nije rang puisa swbaiwi sak hamya phano. Tini sak hamya no bo hamya hinyawi. Tini jebebe bo chini bagwi yang yang nok nuk tongnai, yang yang khachigwi bini onek rang paikha. Chini rang chwng party chalokmani chwngno rang chubamani, abo bebak bubagra chubao. Hwnkhe chwng bwswk khaimani, regional party khainai rok nijini kebo rang kwrwi, niji rang ma khaio. Hwnkhe bubagra jebebe niji rang bai party no chalogwi leader rokno rang rwui jebebe khai tongmani, abo sani bagwi bubagrani hamkani bagwi ya. Bo Tiprasani hamkani bagwi permanent solution bai khe ri kalang. O jaga hakha thango means abo actually Tiprasani hamkani na nai hinwi omtwi leader rok saimano. Hwnkhe kaisa kok wngna kwlaio public rok sob somoi naio. Sabo ekta dolo bisi tongmaya. Eko tamo karone kak, tamo karone bo dolo bisi tongmaya. Abo se bui question khaio jara public, jara jonogon tongnai rok. Tangwi nwng bare bare ekta party tongmaya kagwi thang. Jotono thansa bai koyo nwng kha kakagwi thang. Mane nini mote nwng ya kheno kagwi thang. Omo hai, kintu abo uchit ya. Abo thansa wngma jora. Thansa wngwi chwng choba khailaino bubagra loge laino. Permanent solution mankha khe abo, aphuru nwng tabo rajniti khainai, khaidi bo bubagra sai tongo. Bubagra to rajniti khaiya. Nokni bagwi se chwng khai tongmani, khai tongmani bubagra sao. Abono omo hai rok uchit ya. Borok uchit, kaisa press conference khaiwi, je khaimani chaya wngkha, tini TSP already Tipra Motha thangwi join khaijak hwnkhe, chwng abono chaya wngkha hinwi gosiwi bubagra kok sawi teisa party ono phaiwi samung khainani abo bongni uchit. Kintu public abono kintu khoma khai glak. Public kintu already bujikha, sajing saka, public logi se neta rok ukolok ukolok ma khachigo. Abo ulta. Agi public ni, public rok neta rok ukolok khachigo. Abono paltogwi tumnani abo bubagra sara kebo hake tumaya. Bubagra public bai bini pordo bai tongya khe kintu tabo o culture tongkhamu. Neta ni ukolok public tongkhamu. Kintu public rok tamo nai, abo uansugwi se samung khaini dorkar leader rok. Leader uansukma baiya. Leader uansukma wngnai, kaham wngkha khe. Abo public bai kok sawino bahai khe samung khainani abo naikolna nango. Abo belai khe chaya, boni uchit kaliyo, abo chaya wngwi press conference khai teisa dolo phai samung khainani. Thansa tongdi, bubagrano logi ridi, permanent solution bagwi khainani. Movement khaiya hinwi sao. Movement kwrwini bagwi chup wngkha. Nwng khe tamo movement khaimanai? Nwng movement khaimai khe koyekdin bisingo nwng movement khai phungdi, ma mano ba? Maya. Tini bubagra jeswk masa movement khai tongo. Movement khaino tini bahai khe chini Tiprasani phiyoknani abo nai tongo. Abo belai khe chaya hai se. Hwnkhe jara omtwi uansuknai rok, public rok nokno belai khe sinijak, je borok nijini satok bai khainai public bini ukulok jibono tongla. Abo somoini sate sate no borok saimanai, suru press conference khainai, buino public no bibranto khai, Abono chesta khainai, abo simi se bo wngnai kintu. Elaka thangwi meeting khainani kok sanani manglak. Tangwi elaka borok maya means, elaka kok sana mote borok maya means borok thang manglak. Hingke sudu press conference khai hoirani khainani. Bahai khe Mothano durbal khai bini saksa suidani adai khainani. Abo simi se nukjaknai. Hingke abo belai chaya hai se. Abo kono mungsa wnglak. Motha kintu abai kono effect wngya. Motha abo kono effect wngya. Tini sana muchung kwbangma borok, kwbangma borok tini Motha o phaikha, join khaikha kwbangma leader rok. Kintu kwbangma leader no nukha, bini position maya kheno Motha chaya hinwi thangma nugo. Kintu sana muchungo, jara leader phainani swkang bo ADC chongmari o kunu leader kwrwi, kunu block committee, kunu district committee, central committee kwrwi. Kintu aphuru kintu palwi bek thansa wngwi kintu Tipra Motha phai vote ri kwplai khaikha. Kwplai khaikha kintu aphuru se kwbangma leader phaikha, kwbangma post chongkha. Kintu abo sana muchungo tini norok jephano chesta khai naidi, kunu mungsa khaimaya, public tini thansa tongo bai. Ka thansa tongsa leader rok je hamya khaimani abo kun somoi khaimanglak. Ka kwbangma leader rok sana muchungo ADC chongmari phuru je tongnai, aphuru Motha already kwrak hai se. Kwrak wngwi tini ADC o proshasano yago tumano, yago naimano. Kwrak ya hwnkhe to tini o jaga o IPFT BJP borok kwplai wngwi tini borok chalok tongkhamu. Aphuru kintu Motha rakha. Aboni pore kwbangma leader phaikha. Khe kuno ekta subidani bagwi, borok saksa subidani bagwi, nijini saksa samani bagwi phaimani. Kintu abo borok maya hwnkhe no tamo wngkha hamya nani chesta mai khai. Kintu abo kunu somo kajo nangla. Wansuk di nwng phainani swkang bo Motha already strong, already ADC proshasano yago najak. Hwnkhe abo wansugwi abo rehai si. Tangkhe public nongno logi reglak. Abo wansuk di. Tini o press conference simi khakhe biman khainani tini omo hai tei sujuk kwrwi kha. Abo agini dino cholio. Tabuk dino omo hai khe choliya. Abono chwng party o kok sai tongo, bahai khe chini bwskango je chini Greater Tipraland jotono sai mano permanent solution, abo tei bahai khe movement khainani, bahai khe chini bubagrano logi rwi, bubagra jebhabe tini Delhi thangwi kwbangma bai kok sai, sai tongo je bahai khe chini dabino tubunani. Hingkhe chwng bubagrano logi rwino chwng khainai, joto public no koinai bubagrano logi rwi tongdi, kwbangma borok kwbangma kok sanai press conference tei area to thanglak, nongno maya wngwi borok sai mano. Hingkhe press conference khaimai khe bibada tangdi. Norok ekta jaga wansuk tongdi bubagra tam kok sa simi norok nasikdi. Bubagra je kok samani omo tei tong hini ang joto lukurokno ang kobna muchungo. Press meet ni salo je saka TSP ni, TSP party recognized registration party ni bai se Tipra Motha aphuru kwrwi kho. ADC haphango joto MDC rok TSP ni party ni kok bai choliya hwnkhe borokno notice rwjaknai, borokno TSP party ni kok bai choliya hwnkhe borokno action naharjaknai hinwi je samani. Aboni phirokmung le bahai? Actually, abo bibado kok no, abo public no ekta horeni khai bwkha swbainani abo se. Bwkha swbainani ekta kok se. TSP recognized party ya, abo registered party. Recognized party tabuk Tipra Motha wngkha 13 jon MLA. Abo jotono sio na baki recognize. Tini IPFT bo recognized party hinya hinwi sai mankha. Duijon MLA nango. Recognized party nango. Tini bongno bo ekjon MLA se bongno recognize kwrwi khani bongno sai mano. Bo bo next election o borok zero wng thangkhe bo tai recognize kwrwi kha registered party wngkha. Hingkhe TSP already recognized party, registered party. Aphuru ekta salaikha Tipra Motha kwtal party hingkhe TSP jehetu mili thangkha ba ekta bini registration bai no vote bachalai Tipra Motha ni already bachakha. Aphuru TSP ni phano joto Tipra Motha ni joto sai mano. Hingkhe Tipra Motha hinwi vote lai khaikha. Kintu nwng notice rima rikhe notice rini aita bwswk tamo reaction phainai. Rinai di, kok sawi kunu mungsa khaimaya khe abo kok ni kunu belok kwrwi. Nwng nainai di chetogwi, nwng je nwng notice rwi tamo khaimanai. Notice rwi nwng kunu mungsa khaimaya khe, nwngno ulta swngjanai, nwng je notice rwna samani notice rwma phano tamo wngkha. Kunu mungsa khaimaya khe samni hamya wngnai image. Borok sak sakno no, mane sak sakno no borok wngo khaina manjaknani omohai kok sai tongo. Kunu mungsa wngya. Already tabuk Tipra Motha party, TSP party ni registration bachak phano already tabuk Tipra Motha. Tabuk Tipra Motha no hinwi sai mano ADC o je MDC tongo Tipra Motha ni MDC ni sai mano. Kunu mungsa jese kok sadi abo samung bai mil tongglak. Aswk. Puilano sadi kaham chini media kiching songno jara print media bai electronics media bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ya TSP wngwi chwng kaisa nokno nukmani abo hwnkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao chini Tripura hao phaimani pore je bo kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nokno koijao. Chwng muloto oro koita point no bo samano twino chwng sanai. Chwng puilano chini Bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amo haino chwng bobo khlaiya hinwi. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak, ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tei ang o bodolni convener hisebe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, bale ticket ni issue twi hinwi. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani gana o tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik nok rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khammani kok. Norok media no bo saka, norok kokno bujokdi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated hinwi. Ao chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar gosu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phaina tamni bagwi. Adote chwng nongkhormani hwnkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha o phaiwi chwng omo hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tongmungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hwnwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj, bo bai baksa chwng ek songe khlai phailaio tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khlai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borok gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub hwnkha khe Maharaj sio. Bo saimano, nwng yakarwi rwkhai da hinwi. Ang yakarwi rwkha. Bijit Sinha no telephone khlai ko, bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha, nwng boro bachanai hinwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang saka, Maharaj ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya. Ang tumungno jodi ang bachanai hinwi hinkhe Maharaj boro bacha khamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hinwi. Kintu ang bono swngwi, bono sao Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhna bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe, ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Ghat ni kok, ang bo sakhi tongo, Maharaj sakhi tongo, Maharaj tamo sa, ang abono saliya. Tamo khe abo belai no dukhojonok, ticket ni lube chwng omtwi khe kagwi phaio, mane jara ticket ni lub wngnai rok borok tini bachai pass wngkha na bwle. Kintu Sridam Debbarma tabuk kok saya kho, sap sanya kho. Bo sakha Mandai bai Takarjala bachanai hwnwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ri rwkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tamo narwkliya. Sridam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakamo Maharaj, ang ano bo rwdi hwnwi ang sakamo. Bono swngdi, Maharaj no swngdi norok. Sujuk mankhe swngdi. Sridam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hwnwi. Sa sakha hwnwi. Thangkha abo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan he party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hwnwi bo sao, chwngbo sio democratic country o jotoni right tong. Phiyaba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlai. Maharaj, pogwi ta thangthwng. Sridam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang saimaya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni chwng malaio Delhi o. A Delhi ni lama chwngno tabuk phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha abo se, o uneducated borokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, bo bujiya. Yes, Sridam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated mano, illiterate mano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary wng phaijak. Ang nijebo General Secretary wng phaijak. O illiterate, o uneducated borok no tini andolon khlainai. Roman script bai Kokborok tabuk wngkha, wngya kho. Haiphano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj aborokno buji mano. O kok belaino dukhojonok. Bo sikhito Maharaj. Bebak dike swngmani bo bono. Kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nango. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon ek pura o kok sao ani bwkha thwk thwk nango. Maharaj, o pudri puijang kanai rokno salsa andolon khlainai ADC tubukha. O ADC sab tubu, o ADC ta MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jora twi boyos swng khe bongma. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithago ang obono sana naio je bobo ticket maliya phung, Bijoy Rangkhol bo ticket maliya phung. Taile o baki ticket manai rok sab rw, sab rw bongno ticket. Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sab ticket rw. Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw. Nwng le tangwi maya wngkha? Bijoy Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnaini malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe pogwi ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no pogwi ta thangthwng. Dinesh Debbarma no pogwi ta thangthwng. Congress bai khe tubui nai chwng bono o Tripura no, o Tiprasa rokno mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani. O jaga o tini jodi bo omtwi khe kok sakhe omo khubui dukhojonok. Ang tini bar bar rok kok sao. Tabukbo chwng Maharaj no hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kuno jaga kwrwikha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tangwi abo ang tini abo kaisa proshno bono khlai. Kaje ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharaj no onurodh khlai. Ang last swrang jati no bang bono rwo. Maharaj no chwng tabuk jothesto sonman rwo. Ang tabuk bo rwo. Ani hamjakmani rwo. Ani adhikar tongo. Kintu kaisa proshno tongo. Paithago chwng tamo mankha? Bobo uansukthung chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchung to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok ni nese bono kisa kok sana bagwi. Hambai nangno, media bhairokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torofe goto 11 tarikh-o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak, ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bobai ani somporko, 1-2 bosor ya, bini boyos se cherai kho, aphuru simi hamjakhai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nokno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok, Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi rinai o osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rinai bubagrano je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya. Dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Ko chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tam khaikha? Chwng Congress o chini sonmanito post nwngno sai khna rikha. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi wng twi a maso. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hinwi nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Siddhant Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote o bachanaiya, MLA wngnani, MDC wngnaiya. Condition, for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno Maharaja Pradyot Kishore no ei Poursoba theke tabo bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Siddhant Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai swngkha chwng. Bo sao borok bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome, jekono constituency bo. Da Sidam sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaya. Phiyaba ang Maharaja nwng phaiya jaga ang candidate list final khaiya. Songde Siddhant Debbarma oro uposthit nongni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiya sak ang final khaiya, nwng boro bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tamo hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boba songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha borok tongba, where is your constitution? Nini gothontantro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikoni district? Nwng own self, you own self, the supremo of the Tipraland. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign rima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Rangkhol president tongnai. Hingke BK Rangkhol no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble. Nwng ba nwng se chairman wng gojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba. Executive body achugwi de bono president chongkha ba. Ar officially te khoroksa election commission thani khai tongkha te khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block bo swbai kwlangkha. Tipra Mothani ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono TSP ni affiliation no. Ang twi a affiliation bai no nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingke nwng without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o, last day, khwna last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora, soi ri rio tei khoroksano, bo se president. Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khe sadi. Nini executive body khadi. District khadi. Oneke proshno khaio ang comment rogo nugo. O rangni lubi tei khoroksa boktita ri tongkha, rang ma chaya, baksa baksa kha rang chawi thangkha, are ang tam post tongkha MDC na EM na MLA. Kintu tini sikhito party, sikhito dolni je party Tipra Motha party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compare ta khaithong. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke suru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaithong. Dustbin o kwlai de. Chini somaj thuri wani hinwi se, nijini sakong kwlai hinwi se chwng hojom khai tongo. Ta jole rithong. Ta jole rithong. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni affiliation no nwng bachao, governor no request khainai. O huge nini corruption chwng saibo man tongo. Jonogonni proshno. Aro tam kiri kha ba nwng? Ar chwng rinani ahai da, rinai le. Jonogon thani abe chwng jonogonni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, yeah, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor sakaya. Ang sai mano, ADC anti-defection rule apply wngya. Abo bai aswk obab wngkha ta khaidi, bichoron ta khaidi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai chega, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule mai aswk chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubiya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chwng nongni press media ni madhyam twi. Bubagra resign rina rikha ri riya. Nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ar nong thani kwrwi hin jagai chwngno sandi chwng rinwi. Bubagra ang rajniti khaiya da hinka hiya rajnitik sondas nahaga hini sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaika salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri. What is the reason behind of this potaka? Potaka photo. Tamo, tam karon? Abono mutu kari di media, bairokno chini onorot. Nichoi aro rohoiso tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphailaiwi. Bike bokhokjagwi hospital o phailainai. Nwng khe aram ayas khainai, o Shillong ni, o lake o thangwi room choklai tongnai, Goa o thangwi room choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo ki Tiprasa bagwi nwng kabo? Kap khangkai party phaidi tongdi nwng tangni chairmanship yakar ang Dinesh Debbarma se vote o ma bachaya hinwi TSP khaio. Ani issue to norok saiman tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyam twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi, norok se swngdi. Chwng osikkito jonogon nongno elected khai rokha sikkito rokno, sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompoti hisab sannai jonogon ekdin TSP sannai jonogonni moddoti. Nina humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hinwi Tripura o thom thom wngkha. Brihottor sartho twiwi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wng tongkha ba? Nwng waisa thango BJP o hinso sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tamo TSP ni convener bono se bubagra invite rikha ble, mithai leke ao, hum to government kar raha hu. What is this? Tamo bo? Tini to ang media bo swkang sai tong le, nimontron rikha bono. Ari? 13 jon bai, how it possible? Jersey dam saka. Abo khe sorkar o phainai, nwng naina ba hinwi sao. Kubui no basi sok nai kha ulo khai. Ha? Erpore hwnkhe chupchap land san tongo aro khai. Delhi khe sanjago, oro sanjakya. Tamo bo? Tarpore mo bo khlai tongo. By election o khe tamo khe CPM ni pokhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khai saka bubagra tamo hinwi bo bo sakna. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nini thani ani proshno, Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma 11 tarikhe songkhoro. 11 tarik obdi koi hajar Tipra Motha yakarwi thangkha. Borok bo da MLA, mabasa wngwi thang. Ang Maharaja Pradyot Kishore no ang khulumwi swngo, nwng aboni jobab ma rwnai. Yakheba nwng khoma ma sannai. Tiprasa no duka ta rwdi, ar ta jolini thong. To prothom jora ang bung salia, samajik bhabe grini tong thanai. Chini jodi record jodi baidho khai khai, picture soho, proof soho, sok thano. Tipra Motha to kebo hinlaiya, chwng order khaio, bubagrano bo dynasty, chwng si tubnai, ta Sidam bai ang, rank and file chwng resign rilai phailaiyo. Maharajano chwng chirokal no order ri thanai, tabo rinai, tobe chwng tei murkhono ta tongphladi tong, murkho rong thani pocket o onek nongni wngkha tongo. Yakhai ang o hai murkhono nini party bumung ta swidi hingla khamu. Nini bumung, nini party o ani bumung ta swidi, swngdi. Ang or phaiya, jor khai nwng tubo, Sidam Debbarma chwng ticket khainai ang bagwi. O, lubi, MLA bwsani bagwi, kotor chana bagwi, kotor chanai tongna bla. Koita case tabuk chini Tiprasa youth rokni, bongni against o, ma thulai abo tongo. Nok soklaio. Ja, ang kok kwbang salia, ang kebni bekti akros, kebo bai ani kwrwi, bekti akromon ya, chini lokho Tiprasa rokno butua ta wngjak bai si tong, nokni madhyam twi khobor rina muchungo, chwng most welcome, chini TSP brihottor andolon khainai, je maya sak, jesa phano government tongthong, Government of India o central o, chwng bongni darosto wngnai, ar tei ekta kok saka, itna asan nahi hai, chwng abo saimano Maharaja no belai thanks, bini obhiggota wngthaka, e 18-19 maso bini obhiggota wngkha, party karna itna asan nahi hai, hum bhi 18 saal ka baad Sixth Schedule mila ho, itna asan nahi hai, hum log ka malum hai. Chwng aphuru Maharaja Pradyot Kishore no chanda sanwi Sixth Schedule tubiya, Roman script bai Kokborok ma sanai hinwi. Tini TSF ni netritwo ang bo division o tongkha, Central Executive o phaikha TSF ni. Chwng rignai borok kandi, tabuk rignai tei risa totra phanlaiwi ayuk lokthung hinlai tongo. Kebno ayuk lokthung hinna nangya, lorai andolon ma khainai, abo se sao. Chwngbo asanya sio. Bubagra se sable khwnan manana 27 tarik mil jayega, 2 mahina intezar karo, interlocutor milega, obtwi hai andolon chwng khaiya ko. Jak, ang bubagra jodi chini kunu chaya chukya nuk tong hakai bo clearance twi tong, bini oro prarthi mannani bagwi Congress o tongphuru bo mankha. Mo to ang bai songe songe hinjago. Ta sida sacrifice khaina nai. Kebo muchung to khai bacha bai thang. Approve. Tak bo proman tongna bini sina. Dinesh no kok de. Bubagra no sini Dinesh no nwng koibar telephone khaikha. Prarthi bacha rwna hinwi sini. Ei Bidhan Sabha o nwng Maharaja se sable, you get ready. Even ano bacha rwna hinwi in charge se duita district ni in charge rikha. Nini mote nwng khaidi hinwi. Tamo abo, tamo abo moron kale kok kobor sai tongkha ba. Jai hok, belai hambai, ang joto jonogon thani ani chaya chukya tongkha khai, khoma khai tong, ang kok chaya tongkhai, chwng kintu kok hwijak jak saimaya. Tobe bortomano Tipra Motha kwrwikha. Oghushito Supremo uklogo tongo, front o committee kwrwi, bongni president tongo duijon, party ni body kwrwikha, agi khai block phan tongmani, block bo kwrwi kha, executive body kwrwi, TSP, chwng aboni bagwi launch khainani baidhyo wngkha, chwng oro ahban khainai jotono. O ahban narwgwino nongni madhyam twi nongno belai khe hambai janogwi ani kok orono pai. Nai thangjak 11 tarik salmari o norok je ADC ni MDC EM rokno TSP ni phasing twi borok to TSP ni register bai se election contest borok khe. TSP ni borok buphuru notice rwnai. Na, somoi wngkhe nukgana norok notice rimani. Chwng sunirdisto date le nongno rimaya. Tobe jehetu media tin chwng saka 11 tarik, tini bo sao chwng bongno notice rinai, as well as His Excellency Governor no bo chwng abedon khainai. TSP will not be liable for their corruption. Abo chwng huge porimane corruption hinwi khnakha, abo inquiry khaitong, chwng bongno TSP o kwrwi kha hinwi phano chwng notice rinai. Jodi borok willingly oro phaikhe phaitong, kintu corrupted no khai chwng nahaya. TSP khorok bai bai ba party khaitong. Chwng corrupted rokno nahaya. Bongni proper inquiry dorkar. Abo jono sartho bepar, Tiprasani thwi bai, thwini andolon bai ei ADC khomotao phaimani. Abo ekdin ya 18 bosor loraini pore obono rukhina bagwi 1980 o danga wngkha. O danga o tini jotono polatok, angbo polatok, chwng joto se phataro rogo ma thangbaikha, chini maximum leader rok aphuru arrest wngbaikha, jail o ma thangkha, ang niji muitu tongo. Even 93 jora twi se mini danga, ang aro relief camp rok ma khaikha, tini NC sir chwng thwijak baikha. Borok thangwi chubai baikha. Aphuru je lorai khainai ADC ni, aro o ba chini senior hisabe Honorable Chairman Da Jagadish masano oro o tongo senior hisabe. Te to kwrwi ble, kok tamo ADC ni morjada no bujinai. Animesh bo to ekta oil company o chakri khai tongma se yakarwi phaio. Bo TSF ni andolon no bo saini emon to ani poro khainai ang bai to mo somo sai, olo to mo bo general secretary to borok saini to bongno logi de rina. Ang le rima nukya kho. Dophani bagwi Sixth Schedule o Kokborok o bongno nukya kho. Hambai. हम तो छोड़ के TSP पे ज्वाइन किया है। बोल रहा है कि तिपरा मोथा में अभी कोई डिसिप्लिन नहीं रहा, आइडियोलॉजी नहीं रहा, बिना ड्राइवर का गाड़ी है। क्या बोलना चाहेंगे बाबा इस बारे में? नहीं, सबको अधिकार है नया पार्टी ज्वाइन करने का। मैं उनका भी, डेमोक्रेसी में सबको राइट है, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है, दिनेश देवबर्मा और श्रीराम देवबर्मा असेंबली के टाइम तिपरा मोथा, क्योंकि दिनेश को टिकट नहीं मिला था रामचंद्र घाट से, तो वो नाराज़ होकर उसी टाइम से तिपरा मोथा में नहीं था। मतलब शुरुआत से ही दिल में खिट था? नहीं, उनको टिकट नहीं मिला था। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला था, लेकिन हम लोग का फाइट टिकट के लिए नहीं है। हम लोग का फाइट सीपीएम का आइडियोलॉजी नहीं है, बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है। हम लोगों का जो फाइट है वो तिपरा लैंड का आइडियोलॉजी है, जो हमको हमारा अधिकार देगा वो आइडियोलॉजी है। ये मूवमेंट है। अगर हिंदुस्तान का आज़ादी भी जब हुआ था तब उसमें आइडियोलॉजी नहीं था, फ्रीडम था। हम लोग फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं। जिनको पॉलिटिक्स करना है उनको पॉलिटिक्स करने दीजिए। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला, विजय रांखल को भी नहीं मिला। टिकट नहीं मिलने से अगर आप लोग चले जाएंगे तो ठीक है, लेकिन उनका अधिकार है। मैं दिनेश के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगा। श्रीराम को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, कांग्रेस में हमारे संग थे। I wish them all the best and I hope that वो भी, पार्टी शुरू करना आसान है, पार्टी में पैसा खर्च करके, मेहनत करके काम करना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। लेकिन I wish them the best. I hope they also keep on fighting for Tipraland. अच्छा, बुबागरा कुछ और नेक्स्ट टाइम उनको भी बोलिए कि अमित शाह से, नरेंद्र मोदी से दिल्ली में जाकर अपॉइंटमेंट लेने के लिए। इतना आसान नहीं होता है ऑपोजिशन में बैठकर अपने लोगों के लिए बिना कॉम्प्रोमाइज करके फाइट करना। कुछ लोगों का ये भी मानना है, ये भी कहना है कि 2023 तिपरा मोथा का लास्ट फाइट है, तो 2023 खत्म हो गया, तिपरा मोथा का लास्ट फाइट भी खत्म हो गया। क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में? तिपरा मोथा इम्पोर्टेंट नहीं है, तिपरासा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर हम तिपरा मोथा पार्टी को अपने जाति से सामने रखेंगे तो तिपरा मोथा हो या आईपीएफटी हो या कोई भी पार्टी हो, नहीं चलेगी। First keep your community in front and then talk. और हमारा लास्ट फाइट तब तक रहेगा जब तक मेरे अंदर जान है। इतना जल्दी मैं हारने वाला नहीं हूँ। महाराज, वो बोला था, वो जो टीएसपी का कैंडिडेट हुआ था, वो उसका रिजाइन देना। देखो, अनएजुकेटेड लोग से ज़्यादा डिबेट करने का दरकार नहीं है। आप हमारा, ये बहुत अनएजुकेटेड बात है, इसमें आप लोग इम्पोर्टेंस मत दो। आप सिर्फ ये एक चीज़ इम्पोर्टेंस दो, आप लोग मीडिया है, कॉकबरॉक मीडिया है, तिपरासा लोग है, हम लोगों को पॉलिटिक्स में नहीं जाना है, हम लोगों को अपना अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लोगों को राजनीति कम और अपने लोगों के लिए दिल्ली में एक आवाज़ में बात करना है। अलग-अलग आवाज़ में बात करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। पहले से हम लोग का दुश्मन बहुत है, तो अपने घर में आग लगाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ मिलेगा? आपको इंडिविजुअली कुछ मिल सकता है, कम्युनिटी को क्या मिलेगा? Leadership o chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nongo camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak, thokno se chwng pulo bwsago kisingsa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulchio. Omo tongmung de? Omoni bagwi chwng pal bwchaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai? Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhai, siyal borok rok, siyal hwnkhe norok buji, ang siya nischoi buji, bujio. Khoroknwi siyal o camp ni wansa rokni thani rang chawi oro leader of opposition, MLA, EM rok phainai, norokni dukho kostono chwng swi tlangnai, Delhi o janoknai, Rajya Sarkar no janoknai, DM no pressure create khlainai, a kok simano se 50,000 rang chawi a meeting o kebo nongkhor manglak hinwi sao. Ang tini mo norok omono groi gwnang phano gwnai chapa goron gwnang Tripura rok, Debbarma rok chwng abono goron gwnang no hai cha. Mo goron gwnang parao bwchai sao amtwi siyal rokno agami din jachai khai chwng phiyok ya hai cha o siyal rok borok khar tong chwng nainai. Ani borok oro 9 mas ni rang mannani kok 3 mas se rang mankoi. Borokni bank account o tabukbo rang habya. Loan naharmani, loan naharna thangkha hwnkhe 5000, 10,000 khai rang rwi loan naharwi ma tongo. Aro khai nwng camp in charge, nwng thangwi montri rok bai kok salai manliya. Ar ani borok satokjak tongmani sakao bwchawi 50,000 rang bai a siyal rok paijagwi tongo hai khe. Omo Mizoram ya, a borok chwng sana muchungo Mizoram ya, omo Tripura. Oro Riyang tongo, Debbarma tongo, Tripura tongo. Pal mili se chwng Tipra rok songram khaiwi Mizoram ni phainai bru rokno chwng oro settlement Maharaj ni leadership o chwng oro narwk. Sabo borok ahai khe 50,000 bai phaljaknai. Tini chwng oro phaikha. Khwnani bisingo oro drinking water ni tangwi wngya. O nok rok tangmani, o nok rok 10 bochor, 20 bochor chwng oro tongmaya. The quality of houses are not good. Omono twiwi Bharatborsho ni Union Home Minister Amit Shah ji nang byaktigoto bhabe telephone o bo kok sanai, chithi bo swinai, central ekta team rwui oro je chini bru rehabilitation rijakmani rang chai oro rehabilitation thik moto wngya, ang Delhi o complain rinai, khwnan rinai ang. Tangya siyal rok montri twi phaimaliya borok. Oro chini meeting o phaikai tam maya sanai borok, ration man glak, nong bank o rang hap glak, chwng phaimani pore se nong bank account o rang hapnai norok nuknai ai. Rang kasunai sabo? Chwngde kasui toni rang? Rang kasunai rok, o siyal tei siyalni mohajon rok, borok soro rang kasuwi chini borok rang luti chai tongo hai. Bini bagwi mokol bai nainani bagwi chini borom gwnangjwk EM Dolly Reang ni leadership o chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nong o camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak, thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulchio. Obo tongmung de? Oboni bagwi chwng pal bwchaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai? Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhai, montri porjonto lama twi him manglak, gari kai thang manglak. A thansa no se chwng proyog khai chini takhuk tei bukhuk chwng oro satokjagwi tongmani, chwng omono khorang mai achaknai. Chwng oro kuno mwsana bagwi phaiya, rwchapna bagwi phaiya, mai chanani bagwi phaiya, chuakna bagwi chwng oro phaiya. Chini takhuk tei bukhuk chwng satokjagwi tongmani o kokno chwng kendriyo sorkarni nojoro tubunani bagwi se tini oro berai phaio chwng. Aro siyal rokni kok bai agami din ta choli da hai se. A siyal rok logi Tiprasa rok kwrwi, ar nong logi Tiprasa rok tongo. 14 lokho Tiprasa chwng norok bai bwchai tongo hai. Maharaj kwrwi khe boroni oro rehabilitation wngkhamu. Mizo rokni nogo thangwi norok tini khi hugwi ma tongkhamu hai. Riyang wngwi, Bru wngwi, bumung pharlai malai liya chini kok bai. Lalding liyana, Langsing liyana, pharlai ma tongkhai se. Epe tu, epe tu sirak liya, A simi se ma sibo. Meska, meska sima liya, M simi se ma siyo. Buijagwi jibon. Oro bo hai hai khe satokjaknani bui bai. Chwng abo riglak hai se. Norok Tipra Motha bai himde, Tipra Motha dophani bagwi Bruno khibwi dopha wngya, Tripurano khibwi dopha wngya, 19 ta chini tribe no twi no Tiprasa dopha chwng thansa khai chwng movement khainai, ebong nong manthaino chwng adai khainani chesta khainai. Kwbang kok ang sayang kok sakai, tini oro sipai rokbo mai ma saya kok sara dino, ulo da gula guling nai mai okhijakhe. Kok kwrwi norok bai phai, teibo malai phainai chwng. Tini oro chini Madam Dolly Reang kombol baknani phung ang 50 khan. Ang kha bono kha o kombol le tak chum khe thus thwinai le o kutung bai. Tabuk bo borok kombol rwkha. Bo sao election ni age kwchang tongphuru no mo blanket phai baknani tongmani election wng rwkha ba baknaliya. Mo thangnai bisi ni se. Phainai bisi o bo kwchang phuru tei philsa bo oro phaiwi kombol bak phai gunai. So bini bagwi jara oro tini 50 khano norok joto borokno pai ri manglak. Next batch o jara manya rok borok mannai. Arani kaisa onurudh tongnai, twlangwi omono tini horo ta chumdi hai, tini khe thwinai. Ahin se kutungni jora, omo chumlai baksa hinai bwlai, kamchwlwi kwtal, kombol kwtal khe chum nai khe muchungo. Khobordar, kombol rok ta chumlai de. Belai belai hambai, jotto chini takhuk tei bukhuk chwngno norok bai chwng tongo, norok bo chwng bai tongdi. Ahai khlai se chini manthaino chwng adai ma khlainai. Belai belai hambai, Tipra dopha iklokthung, Bubagra iklokthung. Permanent drinking water. Nwngjakna twi si kwrwi kho hai se. 50,000 rang bai leader rok paijagwi tongo oro hai se. Norok ta wana de, ang Animesh Debbarma bwchai sao, norokni joto osubida chwngno sadi, sorkarno chwng baidho khainai o camp o samung tangnani bagwi. Chwngno khibi de sorkar Tripura o. और बीजेपी साहब ने सबका साथ सबका विकास, मैं पूछना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, Bru लोगों का विकास नहीं होगा? Chwng ma swngnai hai se. Nwng सबका samani सबका Bru को छोड़ के सबका हो सकता? Tangwi riya. Mono chwng ma tisanai. Market shed ma rwnai. Nwng oro 300-400 poribar twi phai phiyok rw phai khai se. Borok boro mwkhwtwng phalnai, boro tok bahan phalnai, boro wak bahan phalnai, borok bini bo dukan pat nango. Very important demand hai tong. Norokno nugwi aswk kha srango. Ang khasingo chini Osiram MLA rok EM boktobyo rimani, speech rimani belai nangjak khai. Mizoram ni chini takhuk song jokhon satok jago, ang nije ang chhatro aphuru hai, ang student se. Emon khe Mizo student rok bai ma nanglaio. Tangwi norok chini Reang rokno satoknani nang hai. 25 years swkango chakri mandrok a jora, I just joined my job. Aro bo Mizo rokno nukhai chini Bru takhuk tei bukhuk songni kokno ma tisao. Why do you torture them? Mizuni sotru to Bru rok ya ble. Chwng kuno somoi se Mizo rokni sotru ya. Hai phano satok pitok wngmani bisingtwi Tripura sok paikha. Jokhon dabi kakha je Bru rokno Tripura o settlement ma rwnai, chwng joto khorang yachak laikha. Norok o kok pogwi ta thangdi. Mizoram o bo, Mizo mane to Lusai simiya. Mizo mane Sailu simiya. Mizo mane Hmar simiya. Mizo mane Lai rok borok simiya. Joto pal mili se kaisa Mizo hai. Oro bahaino Debbarma tongnai, Jamatia tongnai, Reang tongnai, Bru tongnai, chwng pal mili jotono chwng Tipra, chwng Tiprasa. Tini oro je obostha chwng nukha, nok rok, o nok nang naharwi uansukha hai te. Omo 5 bosor tikinai nok de bai te. Omo kagoj bai swnammani nok hai se ble. Thajingo nokbar phai Doli Reang boktita rimani, mo moncho dorkli ri boktita rikha nokbar phai khe hai. Wa bokhorogo klai khai chwng se dukhu mankha mo nai. Omo haino norokni nok, mo nok 10 bosor tong maya, oro 20 years tongwi maya. Chini khoroksa takhuk o camp ni, bo kok narak phuru bo saka je o bwswk hectare o 300 poribar, 400 poribar tongnani, bwsa bwtwi kaijaknai, sukthai rok phainai, hamjwk phainai, boro tongnai chwng hai. Ar ration bondo wngkhe tamo chanai, ang kha bo uansuk hai. Tongma to buphang saka thingklai phano thwi mano. Tok rok bo thu hai se. Kintu chamale boron phainai hai se. Jaga se kwrwi chini. Bini bagwi chwng tini pal mili phaio tamni bagwi. Chini Bru takhuk tei bukhuk song mo Khasmai parao simiya. Joto jaga rehabilitation rijakna jaga sufficient land borokno ma rwnai, ha ma rwnai borokno. Hwnkhe se borok thangwi tong mannai. Abo dabi tisanan bagwi se sanyawi kebo manya ha saka hai se. Demand khlaiwi kebo manya hai se. Demand ma khlainai se. Bini bagwi onek borok o thajingo chini borom gwnang EM samani Kaubru bai Kokborokno twiwi Bidhan Sabha o kok banglai phuru ang swngmani se abo. Kaubruno chalu khlai di hinwi onek bochor age file move wngkha. A file tangwi bondo wngkha hai khe. A file no naharwi poriwi ang nukha aro hai se. Bru rokni desh boro, Bru rokni rajyo boro, ekta rajyo o Tipra rokni koita bwsang man, ahai khlai a file no bondo khlaijak khe. Bono ang clarification sanka mukhyamantri ni thani, CM ni thani, je o file bondo wng thangmani, aborok le nwng aboni saka kae nwng rima nai diba omo Kaubru no? Omono twi rajniti ta thwngni, politics ta khlai nai. Kaubru phwrwngkani tamo problem tong hai? Jamatia kok phwrwngkani tamo problem tong? Mungsa problem kwrwi. Chini Tipra rok bagwi common kaisa language Kokborok, abo chwng porenai. Haibo Kaubru bo porenai, Tripurani bo porenai, chwng jotono jani jani koklamno nogo samani chwng pori mankhe teibo kaham hai. Abo to ang birud khaiya. Omono politics thwngna bagwi Tripura Bidhan Sabha borok kaisa calling attention tubu khai. Ani proshno BJP rokno, norokni sorkar, norok Kaubruno chalu khaina khe Bidhan Sabha phano sana nangya haite. Norok notice riwi Kaubru phwrwngma gamo. Kintu Kaubru rinani borokni main uddesho ya haite. Borokni aim tamo Bru rokno twi rajniti thwngnani, politics thwngnani. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai. Makraio, Dolly Reang, Mokrai. Chini EM Dolly Reang tongo hai se. Mokraio jokhon Omorpurni wansarokni bikhi tlangwi Mokraio sarni factory khaina naikha, aphuru sabo thangwi bwchaikha, aphuru Animesh Debbarma thangkha, Dolly Reang thangkha. Ati Jamatia hai bwrwi rok phai aro andolon khai bai khai te. Reang ba Bru simi andolon khai amne. Chini andolon ni chape tini aro a bikhi factory no abo chini Bru rok 300 poribar borok uchched.